Nate khatvei lungngai pha in ah, Topa hoih lua teh ci-in ah thumvei awng ziahziah ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i Topa pen ei a dingin hoih in ah, kal khat sung tawntung lungkham theihna a tuamtuamte panin ah mate natna satna a om thei lo hi lo napi in tuate sung panin ah Topa in hong cidamna hong pia in ah, Nipi ni ama biakbuk siangthote Topa hoihna pulak thei in, amah pahtawi kik thei in ah Topa in hun nuam hun phate hong pia ahih manin ah Topa hoih lua teh ci-in ah awng ziahziah in ah thumvei ci ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih lua teh, Topa hoih lua teh, Topa hoih lua teh. Halleluiah. I Topa hoihna mah a pulaklak ding hi hang. Amen. I giate hoih khatvei en in ah Topa hoihna pulaklak in gengen in la sasa ni ci ziahziah lai ni e guai. Amen. Topa hoihna in ah gengen in ah pulaklak in la sasa ni. Amen. Halleluiah. Amen. I giate khiat Topa min phat khawm ziahziah ni e guai ci, khatvei ci lai ni maw? I giate khiat Topa min phat khawm ziahziah ni ci, ci lai ni. Topa min phat khawm ziahziah ni. Amen. Tuni pen i aw ngaihsak ding hi hang. Nidang nite leh music ngaihsak, tuni pen i aw i ngaihsak kei leh bangci ding hiam cih leh, mate, bangci ding? I lungsim khempeuh, i aw khempeuh tawh Topa phat ding hi ta hi ve tuni pen maw? A nidangin zong phat hang, a hiang tuni in ah nak phat zaw lai ding hi hang. Bang hiam cih leh nidangin ahih leh music ngaih lua ahih manin ah ci-in ah damdam a sa zong om kha ni mate, tuni pen i aw deih taka ngaih taka sa ding hi hang. Bang cih leh i Topa in i hih theihna khempeuh, i aw neih khempeuh, a ging thei khempeuh tawh Topa phat dingin a kilawm pen Topa hi. Tua ahih manin ah Topa i hong bawlsaknate ngaihsun kawmin Topa in phatna nei khawm ziahziah ni maw? Khut beng ziahziah na i Topa in phatna nei khawm ni. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite uh in vangkingte ka za hi. Leitung khempeuh a na bang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa ham ngai ka sa. Khualsang dawn pan tuamtuk sung ka etsuk ciang, lui ging za in guitam hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in ah a tapa haza lo in hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniam Hotkhiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang ka kongsak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang la kongsak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Ute naute, i phatkhop ziahziah ding tua Topa siangtho hi. Siangtho, siangtho ci-a vantung mite in a phat tawntung Topa. En zong in ah a tawntung pan tawntungah i phat ding pa ahi hi. Tuni-in ah amah khatvei sianthonate khatvei pia ni. I lungsim siangtho takin i lungsim khempeuh amah mai-ah sungkhia in Topa siangtho hi ci-in ah Topa in phatna pahtawina khatvei nei khawm le kong gen hi. Siangtho, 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 a lianpen Topa Pasian, zingsang tuging phatna la kong sak to ding uh hi. Siangtho, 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 hehpih thei a vanglian, thum kigawmna siangtho thupha Pasian. Siangtho, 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 na mi siang khempeuh in, khang lukute suakkhia in nangmah hong bia uh hi. Vantung mi siangte in nangmah mai-ah kun in, tawntung Pasian nangmah kong bia uh hi. Siangtho, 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 khuamial hong liah hangin, mawhna mit in na vangliat hong mu thei lo hangin, nangmah bek na siangtho, kuaman hong bang zo lo, na vangliatna itna le sianthona. Siangtho, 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 a lianpen Topa Pasian, leitung tuitung vantungah na min kiphat ding hi. Siangtho, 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 hehpih thei a vanglian, thum kigawmna siangtho thupha Pasian. Khutte lamto in tua Topa mai-ah i khutte khatvei lamto in tua Topa phat dingin kilawm hi. I mitte sim tua Topa mai khatvei liansak khawm ni. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siang khat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung, nang na lian hi. Ka pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Ka pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Phat ding na kilawm hi. Tua Topa phat dingin kilawm hi. Pahtawi ding hi. Topa. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung, phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung, nang na lian hi. Na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Topa, nang bang om lo. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Topa, nangmah na hoih hi. Pahtawi ding a kilawm pen Topa, hih munah nangmah hong pahtawi ung. Ka hih theihna khempeuh tawh nangmah hong pahtawi, lungsim siangtho takin Topa, a siangtho Topa, nangmah ka hong pahtawi hi. Ka hong neih khempeuh tawh na min phatna ka hong pia uh hi Topa. Nangmah in hong sang inla, nangma mai-ah namtui biakpiakna hisak ta in, Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng ziahziah na tu kik ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong piakna, hun pha hun hong ngahsak kikin, tuni Topa min phatna zang thei kik i hih manin ah Topa tungah lungdam i ko hi. March kha kal nihna ciang Topan hong kalsuanpih to a, kum 11 sung kal nih a zang hi ta hi hang. Tua ahih manin ah kal nihna ciang hong tonpih Topan minthanna pahtawina khempeuh tang henla, i maingat lai kalsuan nading khempeuh ah zong Pasian mai-ah hong kalsuanpihsate phawk kawm a lungdam kohna tawh mainawtin Topa adingin ah a sem zo bawl zo i hih nadingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia. Tuni pawlpi mi a i theih zah hih teng bang kikhawm thei manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih thu pulak hang in ah. In mai kal ah pawlpi hun i gelnate kong zasak ding a, Bethel Veng kikhop nading pen Pa Thang Suan Paute, Nu Nyan Lun Cingte inn hi ding hi ci maw. Tua ciangin ah, Galilee Veng, Tukwila, SeaTac, Burien Veng teng pen khempeuh pen Pa Thang Suan Mungte, Nu Lunte inn hi ding hi ci maw. Tua ciangin ah, Sani ni pawlpi thungetna hun i zat ding pen Dimboihte, Pasuante inn hi ding. Nu Dimboih i cih leh amah a kisuang pian dan hi tawh. Pasuante inn hi ding hi cih pen zong a kiphawksak hi hang e maw. Inah pawlpi hun gelnate a hanciam a i kihel ding tua hong pulak nuam phapha ing e. Tua ciang inah mai Sani ni hiah Pa Thangte inah lungdam koh biakpiakna khat nei nuam ung ci inah pawlpi mi khempeuh hong kisam a. Tua pen Sani ni nitak nai 4 le lang lian inah hun kipan ding inah nai 6 le lang lian a a vek a man ding. Hi lian e. Tua hi ciangah kipat pan a tawp dong i lap tek nading inah pawlpi mi a neu lian inah hanciam ding hi hang cih pulak nuam ing e maw. In a hun, a mun, i pawlpi group ah zong kizasak kik in cin. In kikhelna a om kei leh a inn lui uh hi ding a, kikhelna om leh a thak khat peuhpeuh om leh hong kizasak ding hi cih tua hong pulak nuam ing e maw. Tua hi inah Sani ni pen sun pawlpi thungetna 11 pan inah nei to ding a i zawh ciang suak ve maw. Tua pan inah in nitak nai 4 le lang pan inah Pa Gin Khan Thangte inah in lungdam kohna amau innkuan sungah Topa hehpihnate lungdam kohna hun nai 4 le lang pan inah nai 6 le lang dong zang ding hi hang cih pen pawlpi mi a neu lian inah thei in hanciam a i pai ding inah tua teng hong pulak ning e. Inah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh tun khangnote lapawl group song a sa mi pan inah khutbetna tawh muak ni e. Mit tawh ka muh theih loh hangin kei nong tel gige lamta thei hi. Ka khut tawh kong dawn theih loh hangin nang bang ka lungsim sukha om kei. A piangnate ka tel khin loh hang kei a ding a sia na gel kei hi. Na khempeuh ka hoihna nong heisak, lametna kicing kei nong pia hi. Kei nong itna in a lim pen sang lim zaw hi. Tui vot cim bang hi. Ciaptheite lak panin lim pen hi. Ka bangkim nang bek na hi Topa. Ka gupna suangpi na hi Topa. Nisimin na hoihna nong musak, na khempeuh tungthu leipa. mit tawh kong mu thei lo hangin, kei nong tel gige lam ka thei hi. Ka khut tawh kong lawn thei lo hangin, nang bang ka lungsim sukha om kei. A piangnate ka tel khin lo hang, kei a ding a sia na gelh kei hi. Na khempeuh ka hoihna nong theisa, lametna kicing kei nong pia hi. Kei nong itna in a lim pen sang lim zaw hi. Tui vot cim bangin ciaptheite lak pai lim pen hi. Ka bangkim nang bek na hi Topa. Ka bangna suakpi na hi Topa. Nisimin na hoihna lungmusak, na khempeuh tung thuneipa, na khempeuh nang hehpihna hang hi. Tawntung itna tawh kei nong it hi. Na kha nuaipi tawh kong hum hi. Nangmah hoih hi Topa. Ka bangkim nang bek na hi Topa. Ka bangna suakpi na hi Topa. Nisimin na hoihna nong musak, na khempeuh tung thuneipa, na khempeuh nong hehpihna hang hi. Tawntung itna tawh kei nong it hi. Na kha nuaipi tawh nong hum hi. Nang na hoih hi Topa. Lungdam hang e, khangnote, Topa min phatna hong nei thei lungdam huai e, hong hanciam lai un la. Naute, tua teng bel golh kingkeng bilbel in maw, a neu lamte zong hanciam ding in ah, a mai lamah pahtak to ding, tua Sani ni ta in ah, khangno hun ah, khangno lasinna zong a om suak ahihnate zong phawk kawm a khangno hun ah zong hanciam teng ni cih zong pulak nuam hang e. In kikhop man ciangin ah, nupi makai teng le pawlpi upa teng themkhat, biakinn ah khawlsuak pak in ah, meeting themkhat nei pak ni cih pulak nuam hang e maw. In ah Sunday school te pai na ding in ah thungetna nei ni maw. Sunday school te, naupangte hong ding vua leh. Ok, Sunday school naupangte hong ding vua leh thungetna nei ni leh. Thungen ni maw. Topa Pasian, nong piaksa tate tute hangin ah lungdam kong ko uh hi. Hihte Pasian nong piak thupha taktak hi a, na pawlpi mailam a dingin ka muan ka suante uh ahih manin, tuni in ah Topa nangmah deihna bangin ah nungta in, nangmah deihna bangin ah khangcingin, nangmah thuman lampi ah tangtakin kalsuan a, aw na minthangsak ding na tate ahi kim dingin tuni in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian, na Kha Siangtho in na tate khe mai-ah meivak bangin lam hong laksak inla, Topa Pasian, vei le tak hoih kha loin nangmah thuman lampi ah nangmah deihna bangin a kalsuan theih nadingin, pawlpi in Topa nipi simin na nasemte tungtawnin Topa thu le la tawh makaihna khempeuh thupha hong piaksak inla, a kihilhnate ah Pasian, sia siamahte muk le kamte hong zatsak inla, nangmah deih bangin ah Topa na thumanna le Topa nangmah hoihnate pulakin, naupangte in zong Topa ciamteh in nangmah thu sungah khangin zungthuk kha a, bulkip takin ah Topa bangmah in a lawh zawh loh dingin, nangmah sungah khamuanna ngahin, lungmuanna ngahin, aw manawh zo na tate mimal kim a dingin thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e leh Sunday school te pai thei pah hi in cin. Lungdam ei le, Pasian min phat nang le, khanglote hi ta leh, a kicing taka thuzaksak na nei siapa tung hi ta leh, khang naupangte a ding thungetsak siapa tung tampi tak lungdam hang. Tu in ah, dena siapa in ah hong zaksak, May 7 ni cianga ko kianga thunget ding pen, nitak an vaihawm ka hih uh manin ah, gilkial sa le an ne lo sa nong pai nading uh cih tua hong zasak phapha ngei. Tua ciangin ah kusale bek hi lo in ah innkuan bup pawlpi bup ang sam hi uh ngei. Tua peuhmah khat zong kisit lo in ah, Topa tungah lungdam koh ka innkuan in ah Topa tungah lungdam lua ka hih manin ah lungdam koh thungetna a deih ka hih manin ah pawlpi bup tua pen hong gen phapha kik ing. Tua le tu in ah, teti khan nuam Topa hong kepna, Topa hong piak thuphate ahi zongin ah Topa min hangin ah, gendop a nei khempeuhte teti khanna hun i hong ding a, a suak taktakin ah, ciangtan om het lo takin ah, gendop bangbang kigen thei hi ci maw. Tua le, tua siate zong maw, tuate zong hun a pia hi pah hang e, amau zong tunung hun tam hong ngah pha lo i cianga, in amau mah zong usapi kawm ni in ah amau mah gen hen la, tua khit tak ciang a dangte in ah zong, suak taktakin ah Topa tungah lungdam koh thugenna le thakipiakna, teti khanna hun a hong hi ni in ah, hong pai masa ding peuhpeuh khutbetna tawh muak pah ni le. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang hun hoih hun pha hong pia i biak Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni Topa thawhkik ni mata a kha pe hih Pasian it pawlpi mata a tanu a tapate tawh maitang kisutuah thei in ah Pasian mai le note mai-ah Pasian hoihna tomkim teci hong pang ding in ah Pasian hun pha hong pia manin nakpi tak lungdam, Topa'n minthanna tang ta hen. Tuate teci pan nading a hun hong pia ahi upate siate a kipanin zong Topa'n a thangin thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei. Hi in ah hong tomkim in ah teci hong pang pak leng. Hi in tu sungah ka omna sung in ah Pasian in ah na sem in ah thungetnate zong Topa'n hong dawng in ah, zan ni bang, Pa Pau, tuni hong kikhawm kei mate. Pa Pau sun in ah, sun tapa in ah Pa Pau gupkhiatna thu gen in ah, a za a kipan le a zu dek a zu thawlte a kipan kipaikhia in ah, phone ka hopih uh leh tu zingsang hong dawng kei in ah, bang a bang ci tam maw, amah kitel takpi, amah le amah hong kipulak ahih manin ah, ci in ah bang cian cin ka va pai uh leh, a zi bangin, nakpi tak lungdam, kum 30 kim ding bang ka lawmpa in ah zukham sakham in om a, a hong tun zan khat bekbek tu zan bang zu ne het lo in ah tua mahmah zong, ka lungdam ci ngeungau ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah, zu nekna panin, ahih kei leh guih theih kham theihna panin ahi zong maw, suahtak ding, a zi, i zi, i tate ahi zongin ah, mata, ahih kei leh i tate in ah guih theih kham theih ahi zongin, hih kha lote innkuan sungah zong nakpi takin lungdam ngeungau i hih leh, vantung i Pa inn ah tun nadingin Jesu Gumpa Topa'n sang leng, hih leitung na khempeuh a zo hi ci in ah, Pasian kammal in ah a lian mahmah gupna maw, tua thudon, Hebru a lian 2 a neu 3 sungah, a lian mahmah gupna na thudon kei leh mawhna dan ahi meikuang, tawntung meikuang tawh kipelh lo ding cih pen tuni in ah lungdamna thu tua tawh kipelh theih nadingin ah ei Zomite kiangah mata, kivak kawikawi in ah kei bang, a beisa sung, ka pianthak 87 kum hi in ah, tua pa kipanin ah Pasian na sem het lo, leitung na tawh tal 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 in ah, ahi zongin ah kum 2010 in ah Malaysia tung in ah, 2016 ah hih lai ang leng hing USA, tun kum 6 sung lut in ah, hih USA gam panin ah, ka kipiakkhiat lian pen, April kha nung, nungkum April kha kipanin ah tun tha 10 sung bang a lut maw. Ahih manin ah tua hihte sungah ka vak kawikawi in ah state 10 sung bangah ka et ciangin ah nupa kal, tua ciangin ah tate kikal, i haksatna i vangik bulpi pen tua na hi in ah, papite in ah na sem in ah, mata a nasepna ah gim kisa, tawl kisa in ah, bia khong dawn kheuhkheuh cih khong maw, tua panin kipan to in ah zusan khong tawh hi in ah cih bang. Tua ciangin ah numei kikal bangah, bang hiam cih leh i ban khat kigawm lo maw. Ban khat kigawm lo in nasem tuak ahih manin ah, a numeite in zong ama nu lam, a pate lam la, sum thak nuam, a pasal in phal lo cih khawng tampi tak om hi ei uai. Tua mah kilim loh nadingin ah, cih ciangin ei Zomite pen lungsim hoih mahmah, lungsim a kawi het lo, Pasian a it ngaungaute hi hang a, a ya kikal ah hong nawngkaisak mate, nupa kal ta te kikal hong khen nuam ahi leitung nate tampi tak om ahih manin ah, zukham pawlkhatte zong gupkhiatna thu gen in zu hong nek nawn het loh tak ciangah, mate, teci hong pangin ei zong i lungdam hi ei uai. Mate, i theih ngei loh i u i nau zong ahi sam kei dah, Pasian in gupkhiatna hong ngah takteh i situi khawng luang pakpak hi ei uai. Kei bang lamdang ka kisak teci hong pang lai leng, kei ka nu le ka pa a sih in ah situi luang vet lo hi ngei, ka tangval lai maw, tangval no lai in ah situi a nei peuhmah ngei lo, a gilo kithuak thei lo ci mai ning e. Mi khawng vel gawpgawp, hih gawpgawp cih dan, zukham khawng mah bakvat a a om pa khat in ah, ahi hangin ah hih gupkhiatna thu ka genteh, tawntung meikuang sung pana a nungta Pasian Jesu Khazih in ah nuntakna singkhuam tungah kikhai dingdiang a, a umte adingin na na sem khin zo. Mate, tua upsuk ziau ding tangial pen pawlkhatte kong pai ding vuam, inn sungah tawmvei bek Pasian thu gen ve ni ci-a hon hon nuam lo, phone tawh ho leng man lo, mate, a kong khawng leng zong om gige hon hon nuam lo cih khawng tampi takte sungah tuni in ah nakpi takin ah hih pawlpi sungah tua bang liang om lo i hih manin ah Topa'n minthan a tang ta hen. Na siapa zong thupi mahmah hi, sianu zong thupi mahmah hi, upate mate, thu umte thupi mahmah hi hang. Halleluiah. Piangthak pawlpi i hih manin ah i nasep ding tampi om lai hi cih Jesu min tawh mate hong zawnzawn nuam hi ngei. Halleluiah. Ei i piangthak a, i lamlam a, i diangdiang a, mate, Pasian i phat pen nuam mah, mate. Ahi zong a phat thei lo i minamte sungah, i unaute sungah, pawlpi dangah tampi tak om hi ei uai. State 10 sung bangah pawlpi 20, 30 val ken a pai ding kai ve. Pawlpi pawlkhatte inn 7 cih peuh, inn 10 cih peuh om. Tua bangah ahih ciang ka puan kha ci-in ah, nipi in ah puan khai dingdiang in ah, nang Jesu bangci up, bangci san, bangci neih, bang nin nei na hiam, na neih dan hong gen in ci-a teci a pang thei lote kawng sining deihtak bawl in ah, Piancil, mate, khatna panin ah Mangmuhna dong kikal a gup i ngah theih nading tam het het lo. Kam ah a mal tu pha lo ding, a malza zong tam lo. Tua sungah umsuk ziau a nuntak theihna lungdamna thu tangko in ah hih ciang Topa'n hong puak hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Zan ni bang Sia Pau, Sia Pau ci liang, Pa Pau bang a zi lo kuan ei ve, a tate naupang no tawh hi in. Am ci ciai. Tu zong kikhawm le teci hong pang hi ci-a ka gen, hong kikhawm thei lo, ahi na maw. Hi in den in ah, pa pen hong kikhawm ve, vua kikhawm in ah teci pang, teci pang mah ning kei. Kum 30 val bang zu tawh kidia hi in, a mang zel hi ing in, ka site bangin bel zu ne nawn kei lecin, ne nawn kei pongpong lecin, na sem lo hong pumvak ding hong ci hi ci-in ah, tu zingsang bang thu va ngen in ah, amah zong zan ni bang situi luang mate, ka pilhpilh, kei ka bahuah pen tua bang hi ci-in ah, teci hong pan tak ciangin ah, a zi bang zong na nuam mahmah mate. Tua bang dan mi tampi tak om hi, sanggamte, i u i nau mate, i beh i phung, bangci dia i Zomite lakah om ahih manin tuni in ah, a lian mahmah gupna thu don ding hi hang. Kikhawm khawm in, kum tampi kikhawm in ah Jesu na neih kei leh mawk nai ding hi. Ahih kei leh na semsem in ah, an kham in, inn hoih lo hoih nei in, mawtaw khong tawh tai kaukau in ah, mate, hell lampi i tawn i khak ding zong, mate, lauhuai mahmah tuni in ah, mate, Korintu nihna a lian 5 a neu 13 ah kisittel un. Mate, a kitelkhe zo lo mi na hih kei uh leh Jesu na sungah hing ding ci hi. Halleluiah. Tuni-in hih inn i neih manin ah vantung gam ah tung hi lo. Mawtaw 10 na neih hangin ah vantung tunna hi lo hi. Zu na nek loh hangin ah vantung tunna hi lo a. Aina, vantung gam i tun nadingin ah na khe, na mawh lam kithei ding hi teh. Halleluiah. Khatvei lam in ah teci hong pang leng, Nashville ah, gupkhiatna thu ka gen leh hong dawngdawng pian in ah, tua hi leh bangci neih ding hia cih khat. Gupkhiatna thu ka gen gente sung panin ah tomno khat teci hong pang nuam ing, sanggamte maw, tuni hun bang khat sungah. Vantung gam na tun nadingin khesim neih loh phamawh. Tua leh ka ngaihsutsut leh Malaysia i hih i USA gam tun nading khesim nei lo tung lo hi ve. cih khat, gen in cih khat ka lungsim ah hong phut inah, tuate ci hong pang lai ning ei. Tomno khat maw. Inah, USA gam i tun nadinginah khesi kibawl hi. Kawl kumpiten pawta suai hi, thau khawng tawh hong sun hi, ka tawng sui hi, hong vel hi. Numeite pawlkhat bang zong mataw, galkapten pawta hong suai, hong vel suk, hong sui suk, hong sui to. Mataw, numei a theih bangte galkapten hong simmawh luai hi, cih khawng a mataw khesi bawl hi ve. Tua khesi pen a zumaten a et tak ciangah khesi hoih lua hi, a cih tak ciangin kat pia inah, tua kat pen UN kat hi. Tua kat tawh USA gam a tung hi se hi ve. Khesi nei lo peuhmah USA gam tung lo hi ei. Mataw, refugee ding pen hong kilet kha nadingah na khesi en a, khesi na neih kei leh, khesi a ginat kei leh UN ten letkhan lo. UN ten a letkhan kei leh nang UN kat ngah lo. UN kat na ngah kei leh USA gam kitung lo hi. Cih tua tungtawn inah hong gensak inah, khesi kibawl inah, a hoih mahmah khesi kibawl inah, tua tungtawn UN kat kipia, tua kat tawh USA gam i tun mah banginah, tuni inah vantung gam i tun nading pen na khesi na bawlna hiam? Na khesi na thei hiam? Vantung gam tun nadingin Jesu letmat na nei hiam? Tua thupi hi. Tua ahih manin mawhna a nei khat inah, kei mimawh hing na cih theih masiah pen vantung gam tung thei lo. Bang hang hiam cih leh, Timote masa lian 1 a neu 15 ah bang ci a, Jesu Khazih inah mawh nei tek um dingin leitung ah hong paisuk hi a, a cihna thu in thuman thutak hi. A vekpi in sang ding. Tua leh gupkhiatna thu khat ka gen, papi khat in, tua gupkhiatna a vekpi sang ding a cih pen koici sang ding hiam, Sia Khai? La kimu thei lo vang ci ahi ve. Tuate Kha Siangtho inah, hi lo hi, na lungsim tawh a kigen khempeuh um ziau lecin, tua Kha Siangtho na sungah nuntak tawntungna na ngahna, na lungmuanna tel sitset a, na theih lian pen vantung gam lungmuan khamuanna hi, ci-inah na na phisia ning ei. Halleluiah. Tua ahih maninah mawhna i kitheih ding thupi hi. Mawh neite gum ah hong pai ahih leh, kei mawh keng, na gu keng, ka nu hehsak keng, ka pa hehsak keng, ahi na, zazu khaini hih keng, siangtho mahmah ing, a cite pen Pasian Tapa Jesu a sang nai lo dingte na hi. Halleluiah. Mawh neite Jesu in ngai hi, a mawhpi mah vantung hong lutpih a cih ngeingei pen pianthak lam a khesi a neih lam kithei a, tua a khesi nei hangin ticket a ngah hi. Tua ticket pen vantung gam tun theihna letmat hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ei pen mawh nei lo pipi khawng a, mawh kei, a mawh nei lo mah hi veng aw, i cih tangtang, i mawh lam zong kithei lo. Mi nih om hi ei vuai, ei Zomi sungah. Counselling kum 9 ka genna mawh nei lo. Boarding gen a khat om ei vuai. In phaiate khat. Lamdang ka sam. Tua leh sam met in a zi sam met hi na. Sam met met in ko. Ming thum in ka sam met uh. Ong la lo in a. Kei piangthak ing tua ci tua ci ci gen gen ai ve a zi ne. Tua leh na pianthakna gen sin aw gen sin ka ci gen thei lo. Counselling ka bawl leh nai 10 pa ka gen uh pen nai 3 dong ong piangthak in ong lam pah sengseng ai ve. Ai na, lam pah sengseng, sam met zong, ong la kei ning, khat ciangin 10 hi. Tua hi ciangin nuam lua ing cin, sala na tong sa ina, ko khuang tawi ka ve khuang tawi, tum ina, ka lam lam uh leh, nai 4 ong sa cin, ka lawmpa zong ciah ding ing ngak ve tun ci ai ve, a lawmpa na sem e. Tua leh a lawmpa ong ciah ciang a, lawmpa counselling bawl leuleu. A lawmpa tusak ngen ngan kai ve. Tua leh Pasian in mimawhte gum ding hong pai hi. Tua hi ciangin nang hong gum nuam hong pai ka ci leh, kei mawh lo ci vilvel ai ve. A tua banga mawh lo. Tua leh mawh lo na cihna pen gen sin aw leh ka ci leh, ka pa la hehsak lo, ka nu la hehsak lo, ka sanggamte zong nei ding, khat mahmah zong heh cia ka kitot lam uh thei keng ci li ai ve. A tua bang zah dongah, tua leh a lawmnu dong inah, tua leh na lawmpa na ong tua bang zah dong mawh nei keng a ci ai leh, a takpi hiam ka ci leh, ka kiten zong kammal khat zong kinial khong ci ai ve. A tate zong la kam na sem na paipai hi ci ai ve. Cih khawng hi inah, khat veivei leitung hoihna tawh vantung a tung, a tun sawm mi pawlkhat om hi hang. Hi lo hi. Tua ahih manin Late 51 a neu 5na sungah mawhsa a suak, Pasian muhna hi. Halleluiah. Tunin ei teng lakah leitung mit tawh i kette a mawh lo kuamah om kei mah ning. Aia Pasian in zong mawh hong ci mah hi. Ahi hangin i gamtat hoihna tawh tung hi lo ahih maninah Jesu si hanga, Jesu in mawhnate puakkhiatna hanga a tung i hih manin Pasian midik hong cih ding a thupi hi. Tunin i biakpiakna hangin vantung gamah a kitung i tuan lo hi. Aina, a tung dingten biakpiakna neite hi hang. Halleluiah. Na biakpiakna hanga vantung gam tung hi peuhmah loin vantung a tung ding miten biakpiakna a nei thei hi hang cih pen hihte sung pan teci hong pang hi ngei. Halleluiah. Na neih kei uh leng kikum ding hi hang. Ko ni khat ni nih om lai ding hi. Pawlkhatte lungmuang lo pipi a, maizum pipi a maw. Gupkhiatnu thu khawng i gen ding cianga hong taisan lut a, a nei tuan lo maw, inn sung ka tum cih khawng e, maizum cih khawng pen na mai a zum leh na sungah maizumna khaici a om lai ding hi. Piancil a lian 2 a neu 25 ah amau nupa a guak tangin omin maizum lo uh hi ci, na en ta peuh uh. Mawhna om lo. Mawhna om kei le kimaizum lo hi. Halleluiah. Pulpit khawngah i din ngam mel kei a, i khuankhuan le maw, kingaihsut mahmah ding thupi hi. Halleluiah. Vantungah maizum thong leng bang cih ding maw taw. Maizumna khempeuh Jesu in kilhcip zo, Jesu in puakhia zo. Halleluiah. Tua lungdamna tawh ei biakpiakna a neite hi hang cih teci tawh teci hong pang hi. I teci panna le i thugennate Pasian in mimal a din thupha hong pia in ama minthanna ding ta hen. Lungdam ei le, sia siamahte a kipan mipi tungah lungdam hong ko ing ei. Lai sai, thangah huai mahmah ei mate. In, gupkhiatna mah, tuni zong, ko zingsangah va kikhawm in mun dang khatah kum 26 in a, ei tawh kal nih bek kikhal suak lo ding maw. Pawlpi kum 26 anniversary khat va pai in a, a gen pen thupi sa mahmah ka ve, tua siapa gen tawh kizawi tawn mahmah mate. Pawlpi kum 100 ahi zong, kum 150 ahi zong, kum 200 ahi zong i sep ding pen a tichia mahmah nih om in a, khat pen evangelist sem ding mate, evangelist gupkhiatna thu tangko ding le nambat nihna Pasian i deih banga pawlpi i nungta ding, khuavak, leitung a ding khuavak ahi ding. Tua pen kum 100 ahi zong, kum 1000 ahi zong in a, pawlpi in a i nuntakpih ding hi ci in a, tu laitaka mate, tena siapa gen evangelist mate, gupkhiatna thugenna cih pen na thupi mahmah in a, kei mimal a zong ci pong ni in a, hih sia dela mate, a samte ci phadeuh ni mate, lungdam mahmah ci ni. A sam om kei leh en zong za kha lo ding hi ci a, tua nga zong a teng pan zong lungdam ko ni in a, a nihna pen tu laitaka i pai pen Roman, Rome laikhak mate, gup upna, faith upna thu kigengen ahih tak ciang, tua kei bang no bel thei khang in a, kei bang Nipi ni kikhop ding, sermon ding pen tua, tu tunga Roman pen excite mahmah kei ve. In lawp den ci ni mate, kikhop ding, thuzak ding pen, tu tunga pen a series ka lawp phat deuh in a, example khat ci ni mate, in game khat, ya, Mangpi sampang ni in a, a kigen khol hi lo maw. In upna i cih bang hanga gen kul hiam, tuni a zong hiah a lian 10na khawng zong i zak masak kei leh cih a omna mah. Upna i cih pen bang hanga Pasian thu cih khong bang hang theih ding, pre-evangelism bang hanga kisam hiam cih, bang ci dih hiam, Mangpi, example lak ding ve leh. Hi na. Okay. Hi kawm pak ni ei. In gentehna bangin ah, hih pen hi ci ni. Hih tung tu lecin hong khoh dia. Kawm lo ding. Kip lo. Ken mu. Ken mu. Okay. Okay. Mate, kitel mah mate, hih in hong khoh lo ding cih pen aman thei ahi ve, a khuak in thei, intellect in thei, information thei ci zau ni mate, a thu a, a thu in thei, a thu in thei, a thu a za masa, thei masa i ciang a, hih in khoh lo ding cih aman thei cia, tungam lo mate. Tua hi leh, ci ni. Koi a leh, tun, what, hih tutnate tungah, tungam dia. Bang hang tungam? Kip. Kituk lo ding wa tungah tu leh. Khoh ding. Okay. Tutna tungah upna i cih pen tua kisai mahmah mate, i theih ding khangnote mah diakdiak ka vei khat. I theih ding, Pasian thu i theih ding a kisapna pen, hih in hong khoh lo ding hi, Jesu in hong gum zo le hong gum zo lo ding cih pen, evangelist i sep tak cianga na up ngam le na up ngam lo ding pen na zak masak kul ahi ve. Na zak lo a pen hih ten hi na hong khoh ding i cih tusuk lecin um taka muang taka ahi lo khat a va tu kha lecin tua leh thal tuk ni in ah mate sang le bang a kisi ding ci lai ni. In tua i tak cianga hih teng khawngah biakinn ah ahi zong, inn ah ahi zong, i om kawma gupna thu khawng, Pasian thu khawng i tel nading a thupitna pen tel semsem leng, okay. Hiah, hih tengah tutna, okay, thank you. Ci ni. Hih tutna in pen hong khoh ding hi cih ken thei ka hih cianga kei lungmuang taka kitu ngam bah mate. Ka thei, thei mate Pasian, hih in hong khoh ding cih information kithei ahih cianga kitu ngam hi in ah. In tua dan mah zong Jesu in hong gum zo mahmah ding hi ve aw mate. Pasian sisan pen i vek a ding kicing hi ve aw cih i theih tak ciang tua tungah faith um taka deih taka action. I ka tut ngamna pen action hong hi pah mate. In, i zak ding tuni a, i zak ding a zong om in cin. Jesu in hong gum cia kam pana i genkhiatna mate Kha Siangtho tungtawn a, i genkhiatna tungtawn a, gupkhiatna kingah ci in ah. Tua mate, in, hih teng khatvei tak ciang ei tapidaw inn sunga khangte pen i zak, siate sang bang a gen bang kisiam ngap zo mai ci ni mate. I zakna tam lo mahmah in a hiang tua information dena na zak teng uh pen hih in, hih tengah kitu ngam ding hiam, kitu ngam lo ding hiam, muanhuai hiam, muanhuai lo hiam, hih in vangam hong tum ding hiam, hong tum lo ding hiam cih pen na tut ngam nadinga action mate. James laikhak sunga gamtatna pha lo upna in a si hi i cih pen tua na hi gige maw. Hiah um, okay, hih in hong khoh mai ca hih gen ta mang tissue bawm bang leh tua tissue in hong khoh mah ding hi ci. Um point a hiang a tungah action la a, Jesu muanna tawh mate hih in hong hih zo ding hi, hong khoh ding hi cia muanna tawh i tut masiah pen tua upna pen a si hi ziau. Okay, a kitel dia. Tua i tak cianga na up, i up nading pen i theih masak kul, i zak masak kul, zakna tungtawna Pasian zakna i ciang a thu dang zong hi lo lai mate, Pasian kammal i zakna pan ci tektek mate. In tua i tak cianga za ding, thei ding, tua khit tak cianga i upna pen tua tungtawna hong piang ding ahih mana gamtatna zong dena i gen dan ma na theih lopi khat, nidanga ciamnuai ka gen dan, hua Israel gamah panti a nam a tuam mahmah khat om in a tua pen tua dan, tua dan hi cia hong kigen le zong mu ngei lo ka hih cianga ka mitkha in zong bawl ngei, bawl thei lo mate, i muh ngei lo khong tua banga kingaihsun thei lo ahih bangma tua dan ma i zak ngei lo, Pasian thu khong za ngei lo inah, gupkhiatna thu, lungdamna thu za ngei lo in um ziau cih khong kei banga um lo mate. Hiah Lai Siangtho in za tektek ding ci ahih cianga hiah biakinn ah zong kiza den, action, kei zong action a hat lo pawl ci mai ni. Tun bang nunga bang ka inn hong kat le bang ka tha dah ngeungau kong siang gen mate. Home cell pai ding nangawn zong i tha bang dah kei hi ta mai, ka pai lo bang kal nih ta lo dia mate. In sia nun thei ding. Hi inah ka cih ciang a tua dan nengneng khawng ah zong a kikiam thei mahmah na hi gige le lai cianga ka cihna mate. In tua i tak cianga i zakna zong i khat det ding thupi. Kei zong Pasian thu ngaih khawng ade i lawp luat nam hi khol lo, Lai Siangtho sim khawng kuamah zong a lawp vava, bangci le khangno suam hong kitam khol lo ahih cianga nisima pongmana sim zo den, ahih kei le tha la den cih pen, devotion bawl den cih pen a kihaksa mahmah ahih cianga in i zakna zong khan leng tua le i muanna faith mate, Pasian i muanna zong tua tengah hong gahkhia ding. Tua i faith i upna hong khang semsem le i gamtatna in hong gahkhia ding mate. Tua i tak cianga tu tungah i series pen Sia Pau in a nai khat khat gen cin sawt na sak lo uh le a thupi mahmah maw. In tua i tak cianga kei bang zong ka gen zel mana sia tua i sermon series pen sei winsa huai mahmah a hiang cim lo dingah mate. In den a i gen dan i gamtatna pen tua i zakna tungtawn pana hong paikhia ding, hong gahkhia ding ahih manin a cih ka thangahna le mate. Tua ena i mai-a siapa gen evangelist mate, Pasian thugen a thupi zia, pawlpi nasep ding zong hi si, mimal nasep ding zong hi si ahih cianga tua ka thangahna tua hong hawm sawn hi ngei. Lungdam ei le Topa minthanna hi ta hen. Thangah huai ei maw taw. Tua teng tawh ciah leng zong tuni pupa ding pen a kinui zo ding hi ta ei. Topa in a mizatte eite i thu hoih thu manpha i zak theih dinga hong zang zel lai manin Topa tungah i lungdam ni. A tate zong Topa in mailam ah zong zatsak semsem henla, ama minthan nading le ama gamtang zai nading in hong piangsak semsem ta hen. Tu in a banah sumpi donna lamah pai ni in a, sumpi hong donsak dingin a Pa Mung, Khen Za Mung le Pa Nang Pu amau a cial hi ni in a, sumpi don nading Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah Sia Pau in sumpi hong ap ding a, sumpi don sungin ah Khum Pau le Len Cingte in ah Pasian min phatna hong nei ding uh hi ci maw. Tua amau na na kigingkhol hen la, Lai Siangtho mun khat sim ning. Sumpi dong dingte zong pai pah mai ve le. Malakhi a lian 3 a neu 10 ah, ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Sumpi apna. I sumpite khut sungah humin ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian, tuni nangmah biakpiakna kong pai laitak un ah lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa pilna, siamna, hatnate panin ka lawh uh Topa, sum le paite sung panin thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, Topa, lungdamna tawh kong piak uh citpiaknate, biakinn ading, mission ading, Topa, kong khenkhiat sumpite khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Na minthan nadingin ah hong zangin, Topa Jesu Khazih min suangin apin na khut sungah kong ki-ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Pasian min phat pen kicing hi, hoih ta hi, ciam lo na phat, phat ding hi man na, ci muan ma kong ci tawh, Pasian min phat nung maw. နေ့တိုင်း စားသောက်ခွင့်ပေးတဲ့ ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတွေ ချီးမွမ်းမကုန်နိုင်ဘူး။ မိုက်မဲမှုနဲ့ ပြည့်နေတဲ့ ဘဝထဲ ကိုယ်တော် သနားတယ်။ ပြည့်နေ ပြည့်တဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တာကို အားနည်းခြင်းနဲ့ ပြည့်နေတဲ့ ဘဝထဲ ကိုယ်တော် ကယ်နုတ်တယ်။ ဘာမှမရှိတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တာကို မှောင်မိုက်သော ကျွန်တော်ရဲ့ လမ်းခရီးကို ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့ မေတ္တာနဲ့ လမ်းပြနေ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တာထဲ မျှော်လင့်ခြင်း ကဲခဲ့တဲ့ နေ့တွေ မျှော်လင့်ခြင်းများ ပျက်စီးတယ် ကျွန်တော် ဘဝ အနာဂတ်ထဲ မိုက်မဲမှုနဲ့ ပြည့်နေတဲ့ ဘဝထဲ ကိုယ်တော် သနားတယ်။ ပြည့်နေ ပြည့်တဲ့ ကျွန် တော်ရဲ့ သက်တာကို အားနည်းခြင်းနဲ့ ပြည့်နေတဲ့ ဘဝထဲ ကိုယ်တော် ကယ်နုတ်တယ်။ ဘာမှမရှိတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တာကို ပေးတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တာကို ဘာမှမရှိတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တာကို Lungdam hi. Nuntakna pen khialhna tawh kidim den hi mah ta se leh, Topa in ah a hoih penpen a lam hong lak zel ahi a, nisimin Topa i phat theih ding thupi mahmah hi cih pen, hiah Topa min phatna hong nei a ta, a tanu tapate ahi zong a za ngai khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Dena teci panna i zakte zong lungdam hang ei. Topa hoihna i muh semsem nading, leitungah nuntak hu Pasian in hong kop sung teng pen i sep ding a lian penpen Pasian deih banga nuntak ding le Pasian khuavak a tangsak ding i hi a, Pasian in hong koihna na munah thumanna le cihtakna tawh sep ding pen a thupi mahmah ahi hi cih pen a kiphawksak hi hang ei. Dena teci pannate tungtawn in zong nakpi takin a lungdam hang ei. Leitungah khialhna om lo hi peuhmah lo. Khialhna pen en zukhamte bek, zunete bek mawhna ngaihsun kha in, tua sangah a nasia zaw, zune lo, zatep lo napi a lungsim hoih lo nak tam khe mahmah. Tuate pen leitungah a lauhuai zaw hi lai. Tua mah bangin ah ka cih ciangin ah tua hoih zaw hi teh, tua zunek lamah pan i cihna hi zaw lo in, a zune zong hoih hi peuhmah lo hi maw. Tun dena again papaute khong zune nei hanga a tate khong zukham in a pai le deih het lo ding ahi ve taktakin maw. In khaini muamte zong tua dan mah i muammuam hang i tate khong khatvei kuate khat iam khat ah inn khat ah ka hawh leh a nu a pan khaini muam ei cianga tua zahta hoih na sak uh leh na tate tung panta a neu a kipanin a ei zangto ding innkuan a ci-a ka cih leh lah ut sam lo uh. En hoih lo thei kek uh. Mi khat peuhpeuh pen tua dan a a gamtat hoih lo ci ni, ei muhna maw, zongsatna tuamtuamte khong pen hoih lo thei kek uh napi a a zang hi veve ve. In ka sanggamte zong zu pen a nakna khat mahmah hi inah, Nipi ni bang kikhop ding ciang bang siangtho sinsen inah kikhom nong inah Nipi ni hun zang ka ciah ciangah hong tung pak lo inah nai 8 nai 9 khong inah nitak hong tung inah, tuni a na thugen pen maw, u tua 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 ding cia kamnamsa hong hilh kik hi nong ai ve. Pawlkhat pen a tua dan khong om kawikawi hi inah. Inah thupi ah Pasian i hong koihna bang inah Pasian mit a i muh a, a thuman lampi a i pai theih ding pen nakpi tak thupi hi cih pen hong phawksak phapha nuam hang ei. In, ya, Sia Khaite lawmta zong lungdam hang ei maw. In, Topa in ah thupha hong piaksak hen la. Nu Dim Boih a makaih hi inah, amau in amah zong kigen khin taung inah, in tu sung teng kei lah buai ci takah buai kai cianga, in kul le kitangsam teng nang thei pen ci cia amah kiangah a kikhah hi inah, in Topa in ah hong zatsak hen la, in Topa hong muh kim theih nading tua thupi penpen hi pah lel. In kei bang bel zukham a vang ngei khol lo kai cianga, in zukhamte kaing tuai dan pen siam khol lo ve. Ngam maw ci leh kilai phot ding a tung panan Jesu sang maw sang lo cih dan khat a hih ding kai kei le ken thei lo kai ve. In tua te pawl ai cianga, in Sia Khaite pawl bel mau a na khatte thei khin tai cianga maw. In a paizia thei in tua te pawl Kawlte in ah ngajin si na ngajin caw ci a kigen hi inah, a zia theite mah inah a zia tawh kalsuanpih leh tua pen mission nasepna thupi mahmah hi. In tua hanga Kawlte lak bangah mission a sem ding bang pen ei mite pen hanciam ci takah hanciam. A hiangah i pau mahmah pen daih lo hi photphot ai cianga maw. Na pau bang a le tel kei sing e ci ta hi cianga i thugen pen lut zo nawn lo hi ta hi ve. Tua ciang Kawlte lak lian bangah Kawlte mah inah hong kikhel ding inah amau mah inah mission sem ding pen a thupi. Tua mah bangin ah zukham ankhamte zong zu ne ngeite mah tua a kikhelte mah in ah hong hih leh pen, Topa'n hong zang leh tua pen a hoih zaw hi, pha hi, pha pha hi cih pen pulak nuam hang in ah. In mailam nasep nading khempeuh Topa'n ah thupha hong piaksak ta hen. In i pawlpi i gensa mah bangin ah tun kum 10 i cin zawh kal nihna tuni in ah na zang thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Topa tungah lungdam ko ding hi hang cih pulak nuam ing ei. In dena Pa Thang hong pulak mah bangin ah a kipulak phapha kik hi hang ei maw. Dena i pulak laitak a pawlkhat hong tung nai lo zong om ahih ciangin ah, in maikal Sani ni nai 4 le lang panin ah nai 6 le lang dong kikhawm ding, kha an ne masa ding, tua khit ciang taksa an den ciang ne ding ci-in ah hong kivaikhak hi ahih ciangin ah tua a kuamah peuh ken za kha keng e cihte om loh nadingin ah a kigen phapha hi hang ei maw. Hong pai lote om leh zong pawlpi mite kizasak ni in ah, in kuamah peuh hanciam tek a i kihel ding tua a kizasak hi hang ei. In thungetna nei nuam hang ei pawlpi. In thungetna pulak nuam deuh i om diam? Pa Thangte inn kang vai. Lungdam ko ding hi zaw maw. Bang ci ta ciangin ah lungdam ko ding tampi om. Inn kang veve lakah amau a pen nasia lo ci leng lah, mi bangmah ci lo ciang nasia lo mah hi pah lel maw. A yang a kang pen, insurance ten a cover theih nading a lah kang veve. Hi in ah, in a gelgel uh tak ciangah, didim tawh ka kihel uh tak ciangah, ko bel inn zong ka puah sawm uh tawh kituak lian in, ci in ah. In, oh, hih pen Pasian in ah zong a hoih lo dan a hong bawlsak hi kei zaw in ah, a hoih dan a na sum bei dingte uh tua zah bei lo ding ci a hong hihsak ahih ciangah, amau bang pawlpi tungah lungdam hong ko ding hi zaw in ci. Cih ding khat in cin maw. A sia sung panin ah a hoih hi in ah lungdam ko ko ding. Nakpi takin ah, hih sepna bawlna a gelnate uh om bangin ah Topa'n thupha hong piaksak a, inn puah nading khempeuh zong dena i zaksa om mah bangin ah Topa'n ah ompih ngiat a, amau a gen dan a bel kha 5, kha 6, kha 7 zong sawt thei ci in ah, tua zahpi sawt lo a maw, a manlang taka zawh theih nading zong. In tua tung thungetna phawk ni in ah, tate ko ka tapa uh Khaipi pen zan Sani ni, Ninga ni in ah a laivuan zo in ah zingsang ka thawh leh message a na om bilbel in, nidang a bel message hong khak mengmeng khol lo hi ven, tu tung a bel a tawp nai ta ciang zo siang hi ta ciang a, in tua lungdam ko sak ni in ah, in a zo siang ahih ciang a hong ciah nading ka dot leh amau galkapte ahih ciang a Ninga ni hi lai ahih ciang a order hong suak nai kei in ah, in order a suah peuhpeuh ciangin ah hong ciah thei ding hi ci in ah, tua cidam a hong ciah theih nading in thungetna hong phawkpih le uh cin. In tua lo, zani, Nemleuhte unau zong cidam in ah thungetsaknate Topa'n hong dawng in ah va tung thei maw? Tuang gen aw. A nu ngai a ciah ding dan maw? Cih dan khat maw, tuang kithei le lak ei lawm. Ka tupa hi lai cin, na ngimna na tupnate. En, Pasian in na ciah hang zong mu pak kei ni cin cih ding lai hi kei ven maw? En, Pasian kiangah am ni maw? Ei mihing hihna tawh, en, ciah leng mu ngawn ning na cih leh zong mu bel mu ding na, ei hang na deih bang lo khong hi te maw tawh. En, Kawlte na a gen dan a, yuana ni miat, yuana masa cih dan a, hi taka zong a tam lua hi ven cih ding lai kei ven maw? En, ai ve leh tuang a nu, ka sanggamnu hi na, sikhum hat ci maw, kei ciang sikhum hat te pawl bel kei bang thei lo kei ciang a maw, na pi vungte na dong in la, nuntak ding, koi ci kamsat ding ci khong ai zong maw. Inn lam khong an nek tui dawn haksat kawmkal ah i nek sunsun pen, in i gilvah dong mah, kuate cin a le i gawl ciang a tun dong mah kine nuam hi veve ciang a maw. In, i sikhum natna khong pen nek le dawn a kidop mahmah ding kisam bawl hi mawk in ah. In, ai zong na Pasian in bawl lah nei kei. In, Topa kiangah apsak ni cih pulak nuam hang ei maw. In, tua lo a dang om sam kei maw. In, dena, Thangpi pate lungdam kohsak ni na. En, Topa na hong khel suak nading cih maw. Kikhel pahpah lo ding thupi maw. Mihing pen khat veivei te kikhel pahpah in tua zong hoih khol lo e. En, kikhel suak theih nading tua thungetna apsak ni inah. En, Topa inah na khempeuh thei a, Topa na khempeuh nei a, pawlpi mailam i kalsuan nading hong tung ding tun April kha bang hileh pawlpi na hi Topa Jesu thawhkik nipi sungteng nuamtakin ah i zat theih nadingte zong maw, pawlpi i gelnate om mah bangin ah tuate zong Topa in ompih nadingin a thungetna phawk ni cih hong pulak nuam ing ei. En zani, aw, Sani ni a, hello, zani, Sani ni mah hi mah tawh, Mamangte teci panna. En, Sani nipi tawh ngak ding, nipi ni off day ngah ding cia a kigente pawlkhat zong ngah dan hi tua gen maw. I thungetngetnate Topa in ah hong dawng hi cih pen. En, pawlkhat bel muang zo khol lo napi a, ei a ngetsak teitei hi mai. En, nget ding tavuan, ei tavuan maw. Hong pia ding pa in ah hong piak ding amah tavuan hi in cin. En, a ngah ding, a um a i nget ding pen nakpi tak thupi ding hi cih zong pulak nuam hang ei maw. En, tua ahih manin ah Topa kiangah i vekin ah lungsim kituakin ah thungetna nei khawm ni. Note nih le thum keima min suangin na kikaikhop uh leh note laizangah ka om hi ci Topa Jesu, nangma kammalte siksanin tuni-in, aw Topa, nangmah mai-ah khatvei hong zuan kik ung. Pasian, nong hehpihnate kicingin, aw, kote hoih man, kote phat man hi loin Topa, nangmah hehpihna hang bekbekin tuni ciang nong nuntak khuasak theihnate hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, hihte khempeuh nangmah hehpihna hi ci-in kong phat phapha uh hi. Na minthang tawntung ta hen. Na vanglian tawntung ta hen. Topa, na sisan tawh na phuhsa ZACC pawlpi thupha nong pia a, Topa, kum 10 nong kua kantanpih bek tham loin tun kal nihna nong lutsak a, lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, nangmah hehpihna hang bekbek hi a, Topa, nangmah hoihnate nong muhsakna ahih manin ah lungdam thu kong ko phapha uh hi. Pasian, nangmah in ah hong makaih lai inla, pawlpi maban ka neih laite uh kalsuan nading, Topa, mailamah nangmah nong pai kik ni dong dong, Topa Pasian, hih pawlpi, Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, aw, na tate in, aw, na khuavak tangsakin na minthangsak ahih nadingin tuni-in ah na khut sungah kong ap zaw uh hi. Pasian, nangmah in thupha hong piaksak inla, pawlpi mual tungah bangmah na liah zawh loh a, Topa, na khuavak a tangsak khuavak bangin ah Topa, na pawlpi thupha hong piaksak ta in. A sem a bawl, na nasemte khempeuh Topa, nangmah in ah hong makaih inla, na Kha Siangtho in ah lam hong lak inla, ka hih ka tatna khempeuh uh Topa, nangmah minthan nading hi ngiat ta hen. Pasian Topa, nangmah hehpihna hangin ah lungdam kong ko uh a, aw Topa, tuni ciangtan Topa, pawlpi sung Topa, natna satna om mah ta se leh tuate noptuamnate nong ngahsak a, damna hatnate nong piaksaknate lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian, nangmah in ah hong ci hong kem lai inla, hong kalsuanpih lai inla, aw, ka maingat uh kalsuan nading khempeuh ah, aw Topa Pasian, cidam lungdam takin ah mimal kim in, aw, nangmah biakpiakna hong lui theih nading thupha hong piaksak ta in. A beisa hun in ah zong kong thum mah bangin, Topa, Nipi ni, Sani nite tawlngak ding, Topa, ka lunggulhnate, kong pulaknate, pawlkhat in Topa, tawlngakna ngahnate hangin Topa, nangmah tungah lungdam kong ko uh hi. Hihte khempeuh Topa, nangmah hehpihna hi ci-in phawkin, nangmah tungah lungdam a ko zo dingin na tate hong makaihsak lai ta in. A ngah nai lote in zong Topa, a sawt lo in ah, aw, lungdam ko theih nadingin na thupha, na laphate Topa, amau i nuntakna hong musak ngiat in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen lai uh hi. Pasian, na kammal in lang nih hiam namsau sangin hiam zaw hi ci-in na kammal sungah ka zaksa om mah bangin, na kammal a za mimal kim in nuntakna sungah Topa, hong khihna ahi dawimangpa i khihna khempeuh sattat in, aw Topa Pasian, nangma hoihna tawh kilam ngiat nadingin tuni in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Aw Pa Pau, Thang Suan Paute, Pasian innkuan sungah zong nangman thupha na pia a, dena na tapa i teci panna om mah bangin, nangmah sungah upna muanna, Topa, hong kip paisuak nadingin ah tuni in na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, dawimangpa i khemna a pawlpawlte, Topa, amah ci le sa tawh nang zo lo ding ahih manin, Kha Siangtho in a tha hong dipsak inla, Kha Siangtho in a lungsim hong uk ngiat inla, hong makaih ngiat a, Pasian nangma khuavak a muhsate Topa khahsuah nawn loin, Topa nuntakpih ngiat a, innkuan sung lungdamsak, pawlpi sung lungdamsak na tapa ahih nadingin Pasian nangman thupha hong piaksak bek tham loin, a nuntakna hangin nangmah teci manpha hong hisak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa zu le sa tawh kidiah, aw Topa, nangmah deihna tawh kituak lo nekna dawnna a zangte zong Topa Pasian nangmah in ah nangmah deihna bangin a nuntak theih nading tuni in ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Mihing tha le ngal tawh kote in ah bangmah ka cih thei kei uh a, Topa nangmah na kul le kitangsam bangin na nasemte zang inla, aw Topa nangmah hoihna a muh nading uh leh nangmah sungah kikhel ngiat in, Topa Pasian nangmah sungah kilam ngiat in, nuntakna thak a neih theih nadingin tuni in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian nangmah na thupha hong piaksak in. Aw hihte hangin ah nipi ni thudon loin, aw nangmah thu le late thudon loin omnate hi a, hihte khempeuh Topa nangmah in ah, aw Kha Siangtho makaihna tawh Topa nangmah na nuntaknate hong lumden ngiat ta in. Tua mah bangin Topa Pasian lungsim ngaihsut lo, ngaihsutna a hoih lo, Topa nangmah deihna tawh kituak lo a, gamtatna, kampauna, Topa nuntakna a zangte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah na vangliatna tawh na tate Topa lam hong lak kik in. Topa Pasian nangmah deihna a telzawh nadingin Topa na Kha Siangtho mah in ah na hong sem inla, aw Topa na kammalte zak theih nadingin Topa a kha bilte hong honsak in. Nangmah nasepnate a muh theih nadingin a kha mitte uh Topa nangman hong honsak ngiat ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Topa, denan na tapa Nang Lian Tuang pulak mah bangin a nu sikhum zunkhumte hangin ah tu laitakin Topa ngaplohna a neihnate Topa nangmah khut sungah kong ap uh hi. Mihing muhna le mihing ngaihsutna tawh bangmah piang zo lo ding hi mah ta se leh, Pasian na khempeuh tungah thuneipa nang na hih manin Topa nangman na thu hong neisuk inla, aw damna hatnate hong piak theih nading Topa na khut sungah kong ap uh hi. Tua mahmah zong Kawlgam lamah a nute van ding a lunggulhnate Pasian nangman a lampite hong honsak inla, aw a lunggulh bangin ah a sawt lo in ah zong Topa inn lamah nu le sanggamte tawh kimuh theih nadingin ah zong thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Pa Thangte innkuan a beisa hun in ah Topa lauhuaina dipkuat patauh theihnate, kangmei pataute tuak mah ta se leh, tuate in amau adingin ah Topa thusia nong hisak kei a ka lung uh dam hi. Bek tham loin Topa in thupha lam in ah nong kaisak ahih manin zong lungdam kong ko a, a sem a bawl ding, a puah ding, a zun ding khempeuhte zong thupha hong piaksak inla, geelna ngaihsutna sangin ah a manlang le a hoihzaw in Pasian nangmah hoihnate mun teci pangin lungdam koh theih nading dong Kha Siangtho in ah hong makaihsak lai ta in. Topa Pasian, pawlpi in gammial nasepna in kote tang dingin ah a kuan U Sing Win ahi zong, Daw I Tang ahi zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangman ah na tapa le na tanu thupha hong piaksak inla, a muk a kamte hong honsak ngiat a, aw gam sung buai mah ta se leh Topa na kammal thupulakna ah tua buaina sungah vang hong neisak inla, na minthanna a lamdangin ah hong musak ngiat ta in. Na khut sungah kong ap ngiat uh hi. Tua mah bangin amau tawh kibang a Topa gammial nasepna a sem khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, aw khamangthang tampi nangmah kiang hong tut theihsak dingin na Kha Siangtho hong makaih ta in. Tua mah bangin ah evangelist Topa nangmah lungdamna thu tangko khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. A kalsuanna a sep a bawlna ah Topa nangmah na ompih ngiatna hangin Topa khamangthang tampi in nangmah kiang hong tut theih nading, aw Topa nuntakna leitung ci le sa lunggulhna, dawimangpa i khemna, hencipnate panin suahtakna ngah nadingin Topa na tate i muk le kamte zang inla thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Kawlgam mahmah zong tu laitakin ah Topa galkap gilote lauhuaina ahi zongin, natna sanna lauhuaina ahi zongin, Topa mi gilote i lauhuaina a tuamtuamte tu laitakin ah lang mahmah ahi a, na tate nong kepsak ding Topa thu kong ngen uh hi. Tua mah bangin Topa kumpite zong, Aw nangmah hong it hong zahtak mite mah in ah ukna aana neih theih nadingin ah Pasian lampi hong honsak ngiat inla, a sawt lo in ah Topa kumpi hoih kumpi pha tawh kumpi gam a hoih in a din zawh nadingin tuni in ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Tua mah bangin tu laitakin aw Ukraine gam Topa Pasian Russia te in zawhthawhna tawh Topa a kamnate zong nang na thei hi. Bang thu bang la cih koten ka tel zo kei vua. Pasian nang na thei hi. Pasian nangmah minthan nadingin ah thupha hong piaksak ta in. A gim a tawl, a galtai khempeuhte zong Topa nangmah in ah na na hehpih inla, Topa nangmah hong konlawh a, Topa nangmah kiangah huhna a ngen khempeuhte zong nangmah in Topa a thum a taunate hong zaksak inla, nang thei lo mite in zong Topa a haksatna sung panin nangmah hong muh nadingin ah zong Topa nangmah i khuavak a kimuhna, khuavak a tanna a hih ngiat nading zong tuni in ah na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian na Kha Siangtho na makaih ta in. Nuam ung ei Topa, hih bangin ah biakpiaknate lui theih ding, mun le mual hong kawm inntek pawlpite hangin zong lungdam ung ei. Inntek pawlpite thupha hong piaksak inla, aw tu laitakin ah pastor pa ahi zongin, a zi ahi zongin damloh hatlohnate nei-in, a zi mahmah zong cancer a veinate tuni in ah thu kong ngetsak phapha uh hi. Pasian a lamdangin nangmah huihna na tanu tungah hong musak inla, Jesu Khazih liammate in damna hi cihna tuni in ah na tanu tungah hong kilangsak ngiat a, aw nangmah mai-ah teci ahih nadingin tuni in na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pawlpi hawmna, gelna, sepna, bawlnate Pasian nangmah adingin a zai semsem le aw Topa khuavak a tangsak semsem dingin thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, tuni nangmah hehpihna hangin biakpiaknate kong luina uh hi ciang nong kalsuanpih ka nuam uh hi. Ten ciang na kammal ka zak nading khempeuh zong thupha hong piaksak inla, na kammal in vanglian a, langni hiam namsau sangin a hiam zawkna, Topa Pasian na kammal a za mimal kim in Topa Pasian nuntakna sungah nangmah hoihna mu-in, dawimangpa hencimna khempeuh sattatin nangmah sungah nuntakna a thak a ngah kim dingin thupha hong hisak ta in. Nangmah tawh kinai semsemna kahlei bangin ah Topa a kahto semsem ka hih nadingin ah Kha Siangtho in hong makaih ta in. Topa Jesu min suangin thute ngenin na khut ah thakin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, tun hunpi lamah a lutsuak hi pah ni in ah, tua mah in ah Topa min phatna khat, lamakaite makaihna tawh i vekin ah dinsa in ah Topa min phat ziahziah dih ni. Kip thupha Jesu kei a, Pasian vangliatna hong suaksa pha, hotkhiatna nuam a, Pasian meisa, Kha Siangtho a suak si a sawpsa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sul hi lo ing. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sul hi lo ing. Thuman a cing a, cing hi mahmah, ka mit ka mu hi lianpi nuam a, vantung mite in ka bil sungah hehpihna itna hong gentasa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong Honpa phatna sun ni lo hi. Thumanna cing hi, tawlnga khin hi. Hong Honpa sung nungak in ka om hi. Pilkong ngak kawmin ka en to hi. Ama hoihna in ka hong kim hi. Ka gengen ding hi, ka sansan hi. Hong Honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sansan hi. Hong Honpa phatna sun ni lo hi. I lasak tawh i ngaihsutna tawh kituak hiam bel thei keng inah, ka gengen ding hi, ka sasa ding hi. Tua khit ciangin ah bang ei ta, sun ni lo in ci ei a. Nai khat sung khawng pen Sia Pau in hun a zat tak ciang nai khat bang gen leh lawmte pen tha ngah dan a tuam khat hi tel, hi deuh leu ei ciang maw. Khat veivei ciang tawm leng zong hoih, khat veivei ciang sau leng zong phamawh lo. I cih theih ding pen thupi ahi ve. An i nek ciangin ah zong khat veivei teh i nawh nek zong om, hun hong om, damdam a ne hi ciah teh saupi la zong nek hun zong om hi veve ciang maw. Ai a thupi penpen ah Topa hopihna i zak ding thupi sa hi. Amen. Kikhawmkhawm in Topa hopihna za kei leng bangmah khiatna om lo hi ve aw, ute naute. Topa hopihna za i cih ciangin nuntakna kilamdang ding cihna zong hi pah hi ve. Za in ah lamdang lo cih pen dena khualtawng cih taka um in a yang a semkhia lo, pai lo ciangin a si, upna a si hi lian. Tua ahih manin ah tu tunga i Lai Siangtho Rom sung i sim pen a thangah zong pawlkhat om in, a thangah lo zong om kha tam bel thei keng in maw. En a ngah lo lam bel a za keng in ah, a ngah bel khat le nih hong kigen in. En a dangte zong ngah napi a gen ngam nai lo ahi zong, ahi dingin hoih, a hoih lamin lametsak photphot leng maw. In tuni a i Lai Siangtho sim ding pen i theihsa, nungkal sunga i sehsa Rom a lian 10 sung hi in ah, tua sunga i bulphuh deuh dingin ah a lian 10, a neu 13na kong teel hi. In a thulupi ding pen bel na gam hong piang ta hen mah hi mawk ei, tukum sung khempeuh pen maw. In 2022 pen ZACC pawlpi sungah Pasian gam piang ngiat ding, kilam ngiat ding hi mawk ei. Bang hang hiam cih leh Pasian gam nang sungah na pian kei leh pawlpi sungah piang lo ding. Na innkuan sungah Pasian gam hong tun kei leh pawlpi sungah cikmah hun in ah Pasian gam kilang ngei lo ding hi mawk. Bang hang? Ei pawlpi sungah a kihelte hi ve hang. I lungsim sungah Pasian gam om kei leh i paipaina Pasian gam om thei cih bang om thei lo. Tua manin ah 2022 Pasian gam ZACC pawlpi mi a neu pen panin ah a lian pen tungah hong piang ngiat ta hen. Innkuan kim tungah hong piang ngiat ta hen. Nisim i zak, i sim Topa kammal hangin ah zong tua gam a kek semsem i hih ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho i sim dingin ah, na tai phei a, hi. Rom a lian 10, a neu 13na. Hiah a tungah muh theih dingin a koih pak a ciang maw, na en, hiah en Topa in ah simkhawm ni ei. Khat, nih, thum. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a ngen khempeuhte hotkhiatna a ngah ding uh hi, ci hi. Hih kammal pen a tungah zong Lai Siangtho mun ka na koih pah a, kamsang Joel tungtawnin ah Pasian in Israel mite tungah a na hopihsa ahi ve. Tua kammal Paul in ah Rome pawlpite tungah hun a zatna ah, thu a hilhna ah, Tua kong gen pen kei phuahtawm hi lo hi. Hih Lai Siangtho sungah om Joel in hih bangin ci hi, a ci ahi ve. Tuna zong en Sia Pau in ah ZACC pawlpite amah lunggulh bangin ah thu phuaktawm in ah gen hi cih hi peuhmah lo in ah, kamsangte hun ah Joel in a genna, tua Paul in a genkikna, tuni in ah ei mimal kim in a za kik dingin ah ken a phuangkhia ci leng khial lo ding hi. Hih sungah huhna a ngen ci-in ah ei lai tawh ki-at a, a tungah Manglai tawh ka at se pen, "Whoever calls on the name of the Lord shall be saved," ci ngiat ahi ve. Call ci ciangin ah Topa sam, ei pau ah hi leh sam hi mawk ahi ve. Phone bang hi leh phone tawh na sap leh hong dawng ding cihna ahi ve. Miss call om lo ding cihna. Ken lawmte ka hopih tak ciangin a hong dawng lo in a den ciangin, "Sia Pau, nang miss call maw?" Ken hong miss call ngei lo, no na miss uh hi, ken ci ka hi ve. Ken ka miss, ka call, mi khat peuhpeuh na khat leh ken bel sam kei ken a, "Oh, na call mu khai ngei, ken miss khai ngei." Tua zong i kampau i khial ding kisam maw. En pawlkhat bel a mek khial a zong a miss call dan khat zong om thei veve. A yang kei kiang pan miss call hong pai ngei lo ding. Kong sap leh hong sam hi pah, na dawn kei leh nang miss hi zaw. Pasian dan hi pah tua pen maw. Tua hi a ve. En tua cih nopna hi a, Pasian a sam mi peuhmah Topan hong miss lo ding cihna hi pah lian. Nang na dawn loh bel a tua, a tuam khat hi leuleu. Nang na dawn, nang na sap loh pen bel na dawn, Topan hong dawng lo hi na cih khak leh nang a sam lo hi zaw kha ding hi zaw hi cih pen hih lai-ah kimu thei a. Pasian in kua mi kua ta ci loin, kuamah khen loin, amah a sam, amah tungah huhna a ngen khempeuh Topa in ah pia hi cih thu hih lai-ah Joel kamsangpa tungtawnin a genna, Rom a lian 10 sung khempeuh pen a bulpi pen tua hi lian. Bang hangin ah hih thu om thei hiam cih tak ciangin ah, Rom a lian 1-na sungah bel Paul in ah, sanggamte aw, hih i mi i sate adingin ah nak vei mahmah ka hih manin ah ka lungsim takpi tawh thu ka ngetsak hi ci ngiat ahi ve. In Paul bel zuau khem hep lo ahih ciangin ah a lungsim takpi a cih leh lungsim takpi hi pah ei. Tua manin ah a nihna i et tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, bang hangin ah ngetsak kul hiam hi mawk ta hi ve. A neu nihna, amaute in Pasian a kin mahmah lamtak uh thei-in teci ka pang ngam hi. Yana sia kha hi a teci pang kei maw. Tua zah amah i Pasian nasepna sungah mite i kikhelna, mite lungsim a muhna tungtawn a teci pang. Paul in zong hih lai-ah Rom pawlpite Pasian thu a kinna teci pang ngam. Tun ei a biakinn piakna a lui khempeuhte zong Pasian thu kin a ei a tung ahi ve, kin a, tua hong pai lote pen a kin lo ci leng maw. 99% man ding ahi ve. Pawlkhat pen a man lah bel kana khat ci ni maw. In a kin teng in ah pai ciangin ah Paul in tuni-in ah hong mu leh zong a laisa in na kin mahmah lam uh ken teci pang ngam in hong ci ding hi pah lel. A zawmah simsuak leng. Ahi zongin amaute in a man lampi tawh kin kha lo uh hi. Paul lunghimawh le a thungetsakna a bulpi pen hih hi pah lian. Bang hanga Roman pawlpite kiangah Paul in ah hihte thungetsak ding kisam ve aw a cih pen bang hang? Amaute kin mahmah napi-in ah a man lampi tawn lo ahih manin tua thu hangin ah Paul in ah ka laisa hih pen thungetsak ding kisam hi ci. Tua mah bangin ah tuni-in ah ZACC pawlpi sungah zong Pasian thu kin mahmah hangin ah a man lampi tawh i kin khak kei leh thu nang nget mahmah ding kisam kha ding hi cihna hi pah e ve. A banah bang gen lai hiam cih leh, amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei loin amau theihtomna tawh hanciam kha uh ahih manin amah tawh kipawl theih nadingin lampi a khun zui kha lo uh hi. Dena a man lampi tolh loh cih pen Paul in a mawk gen hi lo inah, tua a man lampi tolh loh cih pen bang hi mawk hiam cih tak ciangah amau theihtawmna tawh cinah, amau le tua hi le hoih inteh cinah kuamah zong gen lo, amau le amau ut bangbanga a sepna cihna hi pah lo. Tua tawh hanciam uh ahi cianginah Pasian tawh kipawl theih nading lampi zui kha lo. Tua ahih maninah Pasian in theihpih lo cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah ken a thulu hi ah bang gen kiam cih leh kha mit tawtna cinah ka gen a. Tua pen leitung mit tawh amau hoih inteh a cih teng ahih tak cianga Pasian deihna tawh kituak lo cihna ahi ve. Tua pen leitung mit vang mahmah inah kha mit a na taw hi gige hi cih pen hih lai-ah gen nuam hi hang. A man lampi dena i simna sungah na khempeuh ah lampi om ahi ve. Sang kah ding, a man takah i kah theih nading lampi tot kul ahi ve. Registration bawl masa lopi inah sangah va pai lecin hong lutsak lo ding hi lai ve. Kei sang kah ding hong pai ve ngaw, laibuk khawng tawh pai kei dinah nang na min om kei, pusuak in hong ci ding. Vantung gam zong tua bang mah hi ve. A man lampi tawn kei leng maw, ni tawm ni tak ciangah tuuno laibu hong kihong dinah na min hong kisam ding ci ni. La sungah zong i sang mahmah, min hong sap laitak keimah zong om ding hi cinah, tua bel khamuanna a ngahsa ten sak dinah, om lo ding ten i sak khak leh bel mawksak suak ve maw. En, min hong sam ding hinah, register i bawl kei a leh, tua sungah kihel kei leh a kilut thei vet lo ding hi maw cih pen. Tua maninah a man lampi tawh Topa na i kin ding pen a thupitna hih lai-ah Paul in a gen ahi. Tua maninah bang hanginah a man lampi tawn lo hiam cih tak cianginah, hih lai-ah Rome pawlpi sungah i gensa mah banginah Israel suan le khang, Israel mite pawlkhat tawh, tua lo amau inah minam dang khempeuh Gentile ci-a a ciapteh, Gentile pawl, minam dangte, Roman citizen te om ding, kim le pam ah Greek te khawng zong om ding, tua kim tengah a mix a om, Samaritan i cihte te, Jew le Israel mi le minam dangte kah bia tate cih khawng, tuate khawng zong om inah, tuate sung paninah Israel mite zong na kikhel uh inah, tua Roman pawlpi, Roma pawlpi sungah zong amau na na kikhel uh ei cianga, a tua dingin pen ei pen a tuam diak hi vo, hiate tawh kibang thei kei vo, ei pen Pasian in hong teel deuh hi vo, ei pen cinah amau kituam kholh inah tuam danah a tat cianga, tua teng inah Pasian lampi man hong tawnsak lo hi ci pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin Rome a lian 10 a neu 21na pen a tawpna hi pah ei na. Tua simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tua ciangin Israel mite tawh kisai-in ka thu a mang lo, kei hong langpang mite tawh ka kilem theih kik nading a tawntungin ka hanciam hi, ci-in a gen hi. Hih lai-ah i et ciangin ah hih kammal pen Isaiah tungtawn pan mah hi ve. Pasian in ah Israel mite tawh, Israel mite pen i theihsa bangin ah Pasian in nung a nung giat le kua lai-in ah limtakin gen khin hangin ah Abraham i suan le khakte tung panin ah a na ciapteh, no pen keima teel mi, kei teeltuam mi hi ci-in ah gen a. Hih mah hi, tu dong mah Israel-te teeltuam mi mah hi lai. Ei pen Gentile mah hi lai. Ahi hangah tua teeltuam mi pen amau bang kiphatsakpih hiam cih leh, ei pen teeltuam hi ciangah automatic a vantung gam a tung dingah ngaihsun kha hi lai ve. Tua ciangah a kiteelna dungzui mah a Pasian in ah hong piaksa thupha, thukhunte zuih ding ci-in ah amau tua mah na bullet kenkan ahih manin ah hih lai-ah Pasian tawh kigalneihna hong piang hi. Tua manin ah hih lai-ah ka thu a mang lo, kei hong langpang, thu mang lo ciang bek, thu mang lo le langpang cih pen hih lai-ah khen lo a a na gen pen thu mang lote pen a langpang hi ta hi ve. Khat lam panin ah en kik leng maw. Gentehna en tua ci ni ei ci leh hong mang kei leh pen a langpang hi pah hi ve. A taktak ah sem ni ei ci leh sem kei ni a ci pen a langpang hi pah lel. Tua manin ah hih lai-ah tua a na gen hi pah a. Ahi hangin ah Pasian hehpihna i cihcih, Pasian itna i cihcih pen Pasian in ah tua bangin ah hong langpang mite tawh ka kilem kik theih nadingin a tawntungin ka hanciam hi. Tua manin ah tapa taimang thu Topa Jesu in a na gentehna pen Israel mite a ciah kik ding a na gengen mah ahi ve. A pa inn panin ah taikhia. Tapa hi mawk ahih ciangin a gam ngah ding teng ci-in ah, aman a gam ngah teng tawh taikhia ahi mah ahi ve. Ahi hang a pan it mahmah. Bang hun hong ciah kik ding ci-a et. Pasian hehpihna Israel mite tungah omna thu hi. Paul in ah hih lai-ah teltakin a na gen a. Tua manin ah en suk lehang Israel mite thu ci-in ah ka na gen a. A neu 19na ah bangzah ciangin ah gen hiam cih leh, a mipihte a lungsim uh a kihei ding deihna in ah, a neu 19na ah, tua pen Thuhilhkikna a lian 32, a neu 21na ah Paul in na na en, na na lak kik hi in ah, tua ahih leh Israel mite in a thei uh hiam cih ciangin ah Pasian den a a itna thu, a sapkikna thu a thei uh hiam ci-a a mite tungah dotna tawh a hilhkikna hi ve. Moses mahmah in Pasian min tawh thu gen a, hiah Moses thugenna, Thuhilhkikna a lian 32, a neu 21na na na gen a. Keima mipawl ahi lote thupha pia-in note hazat dingin ka bawl ding a, tua mihaite hangin note na heh nadingun ka hong bawl ding hi, a cih mah bangin Israel mite in a thu a thei lo uh hi lo hi. Thu tel gige a nial cihna hi mawk ahi ve. A hoih bawl ding kigel thei, ahi hang a langpang nginget. Om ahi ve, tua pen dawimangpa i khemna sungah. Tua manin ah tua pen bang pan a hong pai hiam cih leh, ci le sa hihna pan a a pai hi mawk ahi ve. Mimal muhdahna pan a a pai thei thu ahi ve. Nidang ko neu lai hih pawlpi khawngah, hih association khawngah meeting khawng a tut tak ciang a makaite in ah a kilang neihte pawlkhat om se ve, en thei lo, en naupang i ciang a, i makaipipa, i pawlpi sungah makaipipa pai in ah en gige in ah meeting khawng ciang a aman khut a lap leh a nungahte in ah vau sa lam, amah pawl tengin lam lian hi makai ve. Meeting thu, bang ei a, thu khensat ding khawng ciang maw. Hen tua dan a om hi in ah. Amau pen a lang le lang na na om hi in ah, a khat in ah pen a lap len le la, en bel naupang i ciang theih lo in a nung van amau lap kei hi in ah. I theih theih ciang a amau pen a khat tawh pen a mimal mahmah zong a na kimudah zong pawlkhat na na om na hi mawk. A Pasian thu taktak zong na hi khol lo. In tua ahih manin ah Pasian thu sungah tua dante hong lut tak ciang a buaina a tuamtuam hong piangsak ahi ve. Tua manin ah zani takin a khangno hun ah Paunak a lian 6 sungah i sim, tua bang mite pen ci ve, mun khempeuh a paipaina ah koikoi ah buaina piangsak den hi ci lai ve. In tua pen ci le sa tawh a kalsuante in ah Pasian min tawh kalsuanna zong buaisak thei ahihna thu hih lai-ah kimu thei hi. Ahi zongin ah hih lai-ah Paul in ah Israel mite pen Pasian in ah tua dan a amau thupha a piak ding a hehpihna a thei lo hi peuhmah lo hi a cihna hi ve. Tua manin ah hih thumang lo ahih manin ah hih lamah amah tawh kisai lo mi khat thupha a piak tak ciang a hazat theih nading ci ngiat hi lai maw. Ka lai sai Pasian nang tua bang a na hih Ci-in ah tua dan dinga Pasian in ah lungsim kihei nadinga a bawl. A yang khat veivei ciang mihing maw, i tate mahmah zong a hoih ding deihsak lua in ah, gen leng lah mang lo dia ciang ci-in ah, den a, ia Pasian zia dan in ah, i Moses dan a gen dan a, in mi tate kong peuh thupha va bawl leng amau lehtat kik thei zaw lai ve. I ngeina dan maw, mihing zia. Israel te zong tua bangmah hi lian. Ka tate in ah, Pasian in ah, ka tate in ah hih pen, hihte hih cih leng amau hih hong mu ding in ah, aw, ka pa in hong tua hi leh kei zong hong i sem ding ci-a hong kileh kik ding a ut a, a bawl hi napi in ah, hih lamahte pen Topa in ah thupha a piak tak ciang a, ka lai sai, Topa in ah uate thupha pia in ah, ka pa in ah hong it lo hi ci dan khat a lehlak kik in ah, thuklut semsem ci diam aw, gamla semsem a kipai thei. Tua manin ah nung a lian 9 sungah i et tak ciangin ah Israel-te a puk nadingin ah innkiu suang a cih pen Jesu a na genna hi gige ve. Jesu pen hotkhiat nading hi napi in ah, a yanga a sang lote a dingin ah puk nading suang ci-in ah na na gen pen Israel-te a na gen gige ve. Bang hang? Israel-te in ah Jesu pen amau sung pan a suak napi in ah sang thei ngiat lo. Tu dong sang lo tampi tak ahi ve. Judaism-te in sang vet lo. Bang hang? Israel mi sung pan a piang ahi hang, a zawng penpen pan a, family pan a piang, Joseph ta hi ci-in ah thei bek tham lo a, amau bang Joseph ta zong ci lo lai, Joseph zi ta hi ci-a a na kawk hi lai ve. A ta taktak a zong na ciamteh lo, tua zong bel a man veve hi lel in, na Kha Siangtho in a suahsak ahi te maw. Tua hi ciangin thupi sim ngiat lo bek tham lo a, Pharisee-te, siampite nangawn in ah, bangmah a mu vet lo ahih manin ah, hih Nazareth khua panin ah bang piang peuhpeuh hiam, hi mawk ta hi ve. A yang la Topa Jesu thugennate ah a va et uh tak ciangin, amau cih theih nading lampi om lo in ah, tua sung pan a kikhel siampi pawlkhat bek om maw. Johan lian 3 sungah i et ciangin Nicodemus bang kikhel ahi ve. Kikhel. A yang in ah amah pen position sangpi ahi ciangin, tua pen nusia ngam lo. Tua dan mah a siampi tampi takte zong a kikhel om hi ci-in ah, lungdamna thu sungah en le hang mu thei hi. Hih lai-ah Israel mite in ah a lungtang khauhna hih lai-ah a na gen ahi. Tua mah bangin ah a neu 20na ah gen suak lai in ah, tua banah Israel, Isaiah in Pasian min tawh hangtakin thu gen a, kei hong zong lo mite in kei hong mu uh a, kei hong kan lo mite tungah ka kilak hi. Hih pen Isaiah a lian 65, a neu 1na na na gen in ah, hih pen Pasian in Israel mite in ah amah, aw ka pa in ah hong it mah e ci-a mu a hong kilehkik ding deihna tawh a kamsangte tungtawnin ah na na gen. A yang kuamah in taksang vet lo. Tua ahih manin ah hih lai-ah Isaiah 53 a neu 1na ah a genna, Isaiah genna thu hi a, Paul in ah na la kik in ah, ahi zongin Isaiah in, Topa aw, ka thugente uh kua in um ahi hiam, a cih mah bangin lungdamna thu a za mi khempeuh in um kim lo uh hi. Hih pen Isaiah dinmun ah ka dinpih ciang tha ngah huai het lo hi ve. Isaiah Pasian in sawl ahi ve. Gen. A yang kuamah kikhel lo cihna hi mawk hi a. Amah i complain a, Topa aw, ka thugente kua in um hiam, hi ta hi ve. Topa in tua ci hi ci-a gen, a yang kuamah in taksang lo. Tua ahih manin ah hih lai-ah lungdamna thu a za khempeuh in um kim lo hi a cihna pen Paul in a na khoh kik. Tua Isaiah hun lai in zong tua bangin a kigen mah. Isaiah Pasian sathau nilh mah, Pasian kamsang. A mite gen, a mite lungtang khauh. Tuni a zong lungdamna thu i zak a, hi mah ve ci-a um a taksan ding a thupi hi. Dena i amah a khualtawngte gen banga tutna muanhuai mah ci-in ah, muanhuai lam bel hi-in ah i tut kei leh pen, tua pen taksang hi lo. i muanna leh tua pen aw hi mah ei cia tua nuamtaka Topa tungah lungdam koh ding cihna hi mawk in. Tua manin ah hiah Isaiah complain na Paul in na na gen kik. Israel mite lungtang khauhna hih lai-ah na na gen ahi. Ahi zongin ah Pasian hehpihna pen Israel-te adingin ah na na gen hih lai-ah. Rom a lian 10 a neu 4, dena i simna 3 ciang tung khin in ah, a lian 10 a neu 4-na ah, bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh kipawl theih nadingin Khazih in thukham a beisak hi. Hiah Paul in teltakin gen ta. Bang hang hiam cih leh Israel mite na thukham pen nasia takin ah i zuih ding mah hi. Topa hong piaksak hi. Zani pawlpi thungetna themkhat gen ing in ah. Hiah, inn i sap tak ciangin ah leasing agreement hi ciangin ah kha 6 ahihte om, kum 1 ahihte om. Zum khat ah, kei, nang, tua hi leh nang koi ah om ciangin ah, nang i document leasing ahih leh zong, na leasing na approve nading a lai hong nget leh, 2010 bang a kei hong tung ci leh, 2010 lai-a ka leasing agreement kum 1 ai ka neih pen, hi hi ve aw ci a va lak leng, approve dia. Zing ciang a pai ding hi leh, approve dia. 2022, ua 2010 ci leng, kum 12 pha ta. Tua kikal ah bang om? Leasing agreement tampi om ahi ve. 2010 lai-a leasing pen, kei a pen khantawna dinga a kibawl hi lo ahi ve, tua pen kum 1 ai a tam penpen ahi na, ei kianga leasing agreement. Tua ciangin ah kum 1 ai i bawl pen a kicing ta ciangin ah, 2010 a i bawl pen, 2011 a zum pai ding nangawn, tua nangawn pen approve nawn lo ahi ve taktakin ah. Tua manin ah mi tampi tak buaina piangsak pen hi ahi ve. DV a siau ngei kua teng om? American diversity visa kici e, tua pen maw. In Kawlgam pana kisiau a pai tampi tak om. Hiah i theih dingin ah Joshua Mung zi zong tua DV a pau a hong pai ahi ve. Tua hanga amau hiah om thei in ah tua tawh, tua pen i theih pak ding ci-in ah diversity visa ci ngiat in ah Kawlgam pana tua pen kisiau thei. Tun tu dongdong siau thei lai lel. Tua pen hih October, November, October kha khong a kipan a hong in ah tua pen bang, kei bang siau mun lua ka innkuan ua ngah ngei lo. Cil khong leng kei ve. No na mu hiam thei keng, ken mu vat. Phamawh kei mah tawh. Kigamla lel, pi guk sang na gamla lel ciang na ung na khat ken cian. Tua bang hiam cih tak ciang na, ka kankan tak ciang a, en inn lam ah sum nei lo ciang a, ka man lui teng ken tua na khat passport te nei kai ciang a, khatvei Yangon bang a ka zaih tak ciang a, copy 22 khong ken hihsak pah, tua hi leh kimet zaw ai ciang a maw. Khat ciang a, tua pen ken nei ngawn kai ciang cia, ka card ka thuah leh ngah lo maw kai ve. Ka nunglam ciang a, ka theihtheih ciang a, America ka tun khit ciang a, ka theihtheih ciang a, tua passport pen kha 6 sang a, a tham pen kha 6 sang a, a lui lo ding hi, kisam hi ci ngiat ai ve. Tua, amau pen tua pen scan na tua photo pen a scan tak ciang a, photo bang hun a kizaih ci pen amau tua sungah ki-en thei pah lian ahi ciang a. Ei a bel, gentehna bang ah 2010, 2005 bang a ka siauh leh, ka man zaih bel 1996 khong a mante hi mawk ahi ciang a. Tua kekhin hi ta hi ciang a, bang za ta, a na khat zong a pai thei lo. Ka cih nopna hiah, Topa Jesu thukham i cih pen, Moses sungah thukham a piak pen, Topa Jesu hong pai ding ciang bek ahi ve. A kizang ding pen. Tena i gengen agreement tawh kibang lian in a gen ni ci leh. Tua manin hiah Paul in a teltakin a genna pen thukham beisak hi ci ve. Khazih hangin a, Khazih in thukham a beisak hi a cih pen, Khazih pen thukham a hong pia hi ta hi ve. Tua ciangin a hih a beisa thute zat ding hi nawn lo ci a, hiah Roman pawlpi a om Israel-te a hilhcianna hi a. Tun ei pawlpi ah zong a kihilhcian hi pah hi hang e. Ahi hang tua thukham sungate hoih lo hi ci a, zat loh ding ci a a kikoih hi peuhmah lo. Tun leasing agreement-te bang hi a i update pen, a ni ahi ve, i update ahi na, signature ahi ve. Tua ni pan tua ni. A sim kik le ciang a, singgitmen khempeuh a kibang vive ve. A kilamdang pen up to date, na date ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu kiangah hong piak, Topa Jesu tungtawn ah i ngah thukham cih zong, tua thukham khempeuh zui nawn lo ding, gentehna bangin ah nupa zahtak lo ding, nupa zahtak in a cih pen, tua kipan ei pen Topa Jesu khut sung in ah zahtak kul nawn kei cihna hi peuhmah lo ahi ve. Mi that kei un a cih ciangin ah, tun Jesu sungah nungta kei ciang mi that thei ta cihna hi lo. Tua manin ah Topa Jesu in ah Mate a lian 5 a neu 17 ah a gen ciatna lian pen, thukham a phiat dingah hong pai lo in ah, fulfill, a kicingsak ding ci-a a na gen pen. Tua manin ah Topa Jesu a umte in tua thukham khempeuh pen zawhsa a kingaihsun ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu a umte in, Topa Jesu thu a zuite in ah, a nu a pa zahtakna pen gen kul lo a zahtak. Pasian it bel gen na vet om lo. A hun lap ding cih pen gen kul lo, biakinn hon ma tung. Ei dan i ci ngam diam? Pasian nasem ding a masa pen ah pang. Jesu a um taktakte tua dan ahi ve. Tua manin ah thukham lui beisak a cih nopna, thukham khempeuh pen Jesu in hong zawhpih hi. Ei tha tawh hi lo, Jesu tha tawh. Tua manin ah Paul in Philippi a lian 4 a neu 13 ah a gen tawntung pen, tua ka sep zawh teng kei tha hi peuhmah lo hi. Galati 2 a lian 20 sungah, a lian 2 a neu 20 sungah, kei ka hih leh singlamteh tungah Jesu tawh khailum khin ta ing a cih pen, amah i self, ci le sa hihna khempeuh a bei a cihna hi a, tua thukham thak ahi Jesu sungah nungta a cihna. Evangelism tam hong pai pian nei maw? Ok, paisuang ni na. Tua ahih manin ah tua i gengen teng pen bang hang hiam cih leh, hiah Rom a lian 10 a neu 9-na ah zom paisuak in ah, Jesu Khazih pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin ah amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up uh leh hotkhiatna na ngah ding hi, ci-in ah Paul in tua lai-ah na na sung lian ahi ve. Tun zong tua mah hi pah lel. Paul i gen, tua lai-ah a gen pen leitung bei dong a a mangthang lo ding a Lai Siangtho sungah a kikoih ta. Bang hang? Thuman ahih ciang a, tuni ciang dong a kip ahi ve. Tuni a i gen sawnsawn zong tua thu mah hi pah a, tuni in ah Pasian in mimal deidanna om lo, amah um khempeuh a cihna ah, Topa ka um hi cih pen gen ngam ding, den a Sia Khai na gen mah, teci pang ngam ding hi mawk ahi ve. Jesu pen ka gumpa hi mah, ka up, i gen ngam kei leh bel a nei lo hi mawk ahi ve, taktakin gen ni ci leng. Tua hi aw. Topa pen ka gumpa hi cih pen gen ngam kei ning. I zum leh, sorry. Jesu in, kei hong zumpihte, ken zong ka zumpih ding hi ci a gensa om ahi ve. Tua hi ciangah Jesu zumpih ngam lote pen Jesu a neite hi pah lel. Tua pen a nei taktak i hihna i theih ding pen hih lai a nuai-ah hilhcianna ah lungsim sungah up taktakna ci ngiat ahi ve. Na lungsim sungah up taktakna na neih kei leh tua hong piang ngei lo ding cihna hi mawk. Na lungsim sungin na khempeuh, na pumpi hong uk pen na lungsim ahi ve. Lai Siangtho sungah zong gen in ah, mawhna kipanna koi pan ei a? Na khut vak zau in mi na khawng mawk guk hi lopi. Hih sung pana lunggulhna deihna om tak ciangah, a laisai hua pen deih huai ve ci-in ah, mi dang mu, lungsim sungah ngaihsun, va la ning ci-a va pai in i lak tak ciangah guta a kisuak ahi ve. Koi pan a hong pai? Lungsim. Tua manin ah lungsim thupi penpen. Tua manin ah Jeremiah sungah Topa Pasian in ah Jeremiah kiangah, Israel-te kiangah, na suang lungtang uh hong laihsak ning a cih pen tua hi ngiat. Tua manin ah i lungtang laih lo a Topa ka up hi cih pen zuaupi, um taktak hi lo hi cih pen tuni in ah hih lai-ah Paul genna tungtawn in ah a gen hi hang. Gen phapha lai ding hi a om lai. A neu 10-na, bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah hi. Kam tawh pulak cih pen confirmation cihna hi mawk hi ve. Jesu um mah veng aw cin a tuiphum. Ahi hanga Jesu upna thu gen ngam kei lecin tua na tuiphumna a mawkna. Tua manin ah lungsim tawh i upna pen i kam tawh gen kul i cih pen teci panna, na nuntakna tawh na lakkhiatna om kei leh, tapidaw kum 50 na pha zongin tua pen virus bang hi leh bel hoih bilbel lai maw. A sungah om in ah, i tuncil lama a tamzaw kitest ngeingai in ah, TB pen ei Kawlgam lama ten, Asia lama ten tam nei ai ve. A hianga kidawk lo ai cianga kithei kha lo. A nei ten thei ngei ding maw. I va test sak cianga, ia, ong kual veuva mawk ai cianga TB za ne kul mawk ai ve, TB za maw. Bang hang cin a tua pawlkhat bang ne nuam lo kei bang kamphen a ka pai cianga, bangmah ka na khat lopi ka cih lopi. Siavuan ten ah, it's hiding inside ci. Na sungah om hi, kibua om hi, ihmu hi pawlkhat in zong cin ah. A lungno pen i sungah om. A na khat lo bek hi na. Tua mah bangin ah hotkhiatna ngahna lungsim sungah ihmusak leng bel ong pusuak lo mah dih ve. Om bel om mah dih ve, i upna pen bel. A hiang pusuak kei leh a khiatna om lo. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ah upna taktak i cih pen kam tawh genkhiat kul a, kam tawh pulak kul a, i lungsim sungah i upna lahkhiat kul hi ci-in ah a na genna hi. Tua manin ah den a i bulphuhna tung kik ta hangin ah, Topa tungah huhna a ngen, Topa a sam mi khempeuh Topan dawng lo cih peuhmah om lo. Den a Isaiah tungtawnin a gen ahi zong, Moses tungtawnin a gen ahi zongin ah, amah teeltuam mite Topa sungah nuntak theih nading Topan ngak sam den, ngak ngiungeu ci dai. Tua mah bangin ah Israel mi ahi lo, teeltuam ahi lo, ei banga Jude, Gentile mite in zong Topa i sapna ah a vekpi a kuamah deidanna om lo in ah Topan amah tungah huhna a ngen, amah tungah hotkhiatna a ngen khempeuh a pia hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah hih lai-ah den a i gensa mah bangin ah Israel-te pen a kha mit uh taw a, Topa Jesu hong kipiak pen mu thei lohna. Hiah Topa Jesu hun lai-in ah Baltimore, ei lai-a bel Baltimore kici ngal leng den. Ua takah New York lama Baltimore bel hi lo maw. Khua min tawh kibang diktakin maw. Ei lai-ah tua thu themkhat gen in ah tuni hun tua tawh khup nuam hi hang ei. Tua manin ah a thu, ei lai-ah Bartimaeus le Jesu ci-in ah, tua pen koi ah kimu thei hiam cih leh Marku a lian 10, a neu 46 pan 52. Tuni tua sung en a gen ding hi hang ei. A tua tawh kizui in ah Lungdamna Mate a lian 20, a neu 29 pan 34na sungah zong om. Luka a lian 10, a neu 35 pan 43na sungah zong om hi. Bartimaeus i cih pa pen, a pa pen Timaeus maw. Timaeus ci a tawm in ah maw. In a pa pen a ta ana la to dan hi tua maw. Bal kigawm bek hi a. Bartimaeus a pa pen Timaeus hi in ah. Lai Siangtho ka kankan tak ciangah ka et leh hih pa pen Israel-te na hi lo tuak ei ve. Greek minam, Greek, a min zong Greek min ci ngiat ei ve hih pen maw. En tua bel zong khat lam ah koih kik panin ah Topa Jesu tawh kimuhna pen hih Bartimaeus pen a mittaw hi hi in ah, Topa Jesu le a nungzuite Jericho ah hong pai tak ciangin ah hih Bartimaeus mittaw bek hi lo in ah aman mi kiangah huhna ngen ding a, a koih pa hi ve. Beggar. Tadaungsa maw. Ei pau a bang hi maw, tadaungsa pen nei lo hi. Khutdawh ngen. Khutdawh ngen mate. Khutdawh ngen ci pen, a khutdawh hi teng hi lo na. Hi cia khutdawh a ngen dan hi lo dia maw taw. Ok. Khutdawh ngen pa hi na. Lai Siangtho sungah khutdawh ngen tampi om. A yang Israel-te tangthu sungah zong en leng khutdawh ngente tampi tak om. Lai Siangtho, biakinn gei bangah a kikoih khong om lai ve maw. In a khe zawte cih khawng. Hih pa zong a lamdang mahmah khat hi in ah, a thu paidan pen Topa Jesu le a nungzuite dena cih bang Jericho khua hong lut ding ciangin ah, tua Jericho khua highway ci ngiat in ah, a tua cia amau tua hun laitak a bel mawtaw khawng leng hi lo in ah, mi tampi tak a totna lampi a cihna highway cih pen maw. Mi tampi takin tawn in ah, tua ahih manin ah amau hih khutdawh ngente nu tua kim tengah kei hong huh in, kei hong huh in cih tak ciangin ah, tua lai-ah min a huhna tam ngah zaw deuh ding cihna tua gei-ah a om. Tua gei-ah a pan laitak hi in ah, a neu, ya, i et tak ciangin ah Marku lian 10, a neu 47na ah, Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpi takin awngin, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Jesu hong pai ci. Mite tua laitakah amah mi tampi tak ging ngeingai ve, amah bit tua ciangah mu lo hi photphot ahi ve na. Mu lo ahi ciangah a bil bel pil mahmah ahi ve, hih mittawte maw, a bil pil mahmah ciangin ah. Tua ciangah khe ging tampi tak ciangah bang thu hia cia a dot leh Jesu hong pai ding cih pen za. Jesu pen aman za, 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 za. Mi cina damsak cih khawng zong za, za. Ahih manin ah ka laisai cin ah, tua ahih takin ah cin ah, koi lam pan hong pai ding cih zong thei tuan lo, mittaw hi mawk ahih ciangah maw. Tua ahih ciangah a khe gin zakna tawh nuam lo, awng hi mawk ta ve. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in. Tua ciangin ah bang piang hiam cih tak ciangin ah, a neu 47, 48na ah, a kimah om mihonte in amah tai-in a pau loh nadingin kham uh hi. Ahi zongin amah nakpi takin awng semsem a, David suan aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Hih lai-ah Jesu a lunggulh mi, Jesu a mu nuam mi, Jesu tawh a kiho nuam mi, a kim a pam a te in ah na na khak nan hi ci. Tuni-in ah zong a kim a pam ah Jesu paina kim pam ah om pen kuate hi dia? Jesu gei a nai mahmah om pen a nungzuite pai ve. Tua kawmkal ah a banban in a thahat zaw deuh suak ve maw. Tua ciang mittawte bang bel a koi teng ah bang cihcih thei lo dei ciang a nawl mahmah om ding hi in ah. Tua ciang a na ot kul ding cih pen a man zong a ngaihsutna om ahih manin ah, mi in khaktan ahi ve. Khaktanna tampi tak om. A nungzuite zong hi thei. Amah mi tampi tak ahih ciangin a kim pam ah Jesu nung a zui dangdangte in zong, ka laisai Topa pai nading nawngkaisak ken, ci a na na kham. Ahi hang hih pa tua khaktannate a zak hangin ah, no phamawh kei ci-a zong gen se lo in ah, ahi hang bang hi hiam cih leh amah hihna ah nakpi takin awng semsem zaw hi ci. Ute naute, tuni-in ah maw, Topa kiangah i pai tak ciangin ah khaktanna tampi tak om hi. Tua bel ei le ei kitheih ding kisam maw. Ei le ei kitheih ding kisam. Bangin hong khaktan hiam? Bangin hong block hiam? Tua manin ah, hih Roma a lian 8 sungah Paul in a gen, Pasian itna tawh bangin hong khaktan zo ding hiam? Hi zen ahi ve. Tuna in ah, Bartimaeus mite in ah khaktan in ah, mawngmawng nang mittawpa bangmah hih ken, nang bang, nang tawh bang kisai lai zang, hi ta ahi ve. Pau ken, a awh leh awng ken, ci-in ah na na gen. Ahi hang Jesu a mitsuan Bartimaeus in ah tuate awlmawh zo lo in ah, Jesu aw, David suanpa aw, hong hehpih in, ci teitei hi. Tuni-in ah Topa kiangah i kalsuan tak ciangin Topa i mitsuan ding kisam hi. Topa i mitsuan tangtang kei a leh kim le pam ah i nuntakna sungah khaktanna tampi tak om hi cih pen hih lai-ah Bartimaeus tungtawn in ah kimu thei hi. Tua thu a zak tak ciangin ah awng teitei, awng teitei ahih ciangin ah Jesu in galzak ta. A galzak tak ciangin ah, ka laisai tua hi leh bang hiam, ci-in ah a nungzuite kiang, ya, mittawpa hi ve aw, hong kiko hi ve aw, a cih leh Jesu in thu pia in ah, va sam un, ci-in ah thu pia hi. Tena i simna Rom a lian 10, a neu 13na, Topa a sam mi peuhmah Topa in ah huhna a ngen peuhmah dawng hi ci ahi ve. Hih lai-ah Jesu in nusiat het lo ahi ve. Mittaw hi ci-a kuih het lo, pampai het lo. Mi bang lo hi ci-a nusia lo. Ute naute, tuni-in ah zong Topa i sap a leh Topa in hong pampai lo ding, hong nusia lo ding hi-in ah, i sap kei leh bel bangzah ta khelbai ahi zongin, bangzah ta mittaw ahi zongin, i sap kei leh bel Topa in hong za thei lo ding hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Ahi hang na sap a leh Topa in na aw hong za ding a, bangzah tan khaktan, mite na khaktan mah ta se leh, aman va sam in ci-in ah a nasemte hong sawl ding hi. A nasemte in zong ka laisai tua hi leh ci-in ah Topa in thu pia hi ciangin, Topa in thu a piakna leh a nasemte in zong nial thei om lo. Nena bel bau gen ci-a ahih bel amau zong hi thei maitak. Ahi hang Topa in ah a nasemte kiangah va sam in a cih tak ciangin ah samsak a, tua nasempate, nasemte in ah ka laisai tua hi leh Baltimore luhimawh nawn kei aw, tun Topa in ah sap nading order hong pia hi, tun hong pai thei ni ci a cih leh, tua ciangin ah amah zong a puanlawn khia a dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Hih lai-ah a puanlawn khia. Bartimaeus pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah khutdawh ngen. Khutdawh ngen pen mawk nget theih loh ahi ve. Khutdawh ngen pen mawk nget theih loh. Amau hun lai-ah license kisam. Ei hih lamah zong license na khenpeuh un a, amau hun lai zong license kisam in ah, tua license ngah leh bang pia hiam cih leh khutdawh ngen theih nading puan kipia. Tua puan silh kul. Tua puan silh a, khutdawh ngen leh tua pen တရားဝင်, legal ci ni maw. Tua lo a pen kingen thei lo, kingen mawkmawk thei lo. Khutdawh ngen pawlkhat om ahi ve, Kawlpi, Yangon khawngah zong maw. A tua ngei om ding hi a ngei. Hih sincen a, hih dan a nektai bulhsa khutdawh ngen a kei hong huh in cih pen om dia. Om het lo ding ahi ve. Samat taka kei huhna kisam hi. Ai, help me cih khat post khawng om lo ding. Ei kiangah pen bel a tamzaw homeless te na, homeless te na a tamzaw ding in ah, hih phelphal in ah, puan khawng zong a hoih khol lo. Kei bang khat vei ka muh khat pa bang pen guah zu lai in ah, a pheituam pen hoih khol lo ahih ciang a puan lei nading ci-a, sum pawlkhat pen man lai kai ve. Hehpih khat vei mu kai ciang a maw. Ka theih theih ciang a amah a nisim a tua dan na kithawi dan hi tua kai ve. Mi hehpih theih theih nading a amau kibawl cihna hi ve. Hih lai-ah Bartimaeus a puanlawn khia i cih ciang a, tua dan a samat taka ngen le kuam nan pet lo ding ahih ciang a maw, mi hehpih theih theih nading a pawlkhatte bang a khe tawng dan kineih khawng om se ve na. A khut bui dan khawng, a khut tawng dan khawng kineih khawng zong om ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah Jesu in ah hong pai in ci-in ah, Jesu sapna aw a zak tak ciangin ah, order a ngah tak ciangin ah, aman dingto in ah a puanlawn khia hi. Tuni-in ah zong Jesu kiang i pai leh maw, Jesu sapna aw na zak leh tua na puan lui huhna kisam i ngei tua i cih den kei, mi kiangah huhna i nget khempeuh pen tuni-in ah i nusiat kul. Topa kiang pan bek pan a huhna i lamet ding kisam ahi. Amen i ci zo diam maw? Haksa kha ding hi. Haksa kha ding hi. Awl lo ding hi. Topa mitsuan i cih ciangin ah tua teng khempeuh, puan teng khempeuh lawnkhia a, tua ciangah dingto a Jesu kiangah pai a kul ahi cih pen hih lai-ah hih mittawpa tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Israel-te Pasian thu za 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 za, a puan uh lawnkhia nuam lo, dingkhia nuam lo, Jesu kiangah pai nuam lo ahih manin ah tuni ciang dong a mit uh tawden a bang hi. Tuni-in ah ute naute, i kha mit a kihon theih nadingin hih mi kiangah huhna i ngetnget, leitung ci le sa lunggulhnate, leitung ci le sa deihnate i nusiat masiah, i lopkhiat masiah Topa kimitsuan thei lo hi. Tuate tawh Topa kiangah kizuan thei lo hi. Tua manin ah Topa kiangah zuan nuam ing a cih taktakte pen tuate nusia hi ve aw, ute naute. I nusiat tak ciangin ah, tua Topa kiangah a kitung thei bek. Tua manin ah Topa Jesu nungzui ding mihaupa hong pai tak ciangin ah Topa Jesu in kong hong zuisak in a cih ciangin Topa Jesu in en leh theipah lian Pasian hi mawk ahih ciangin, theipah lian ahih ciangin, pai, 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 na neihsa khempeuh zuak inla tua khit ciang hong zui uh a cih leh, lawmpa, hong kodawk kik nawn lo. A tomin a gen leng, tua dan ei kiangah tampi tak thu um mite, Jesu nungzui nuam ing, nasem nuam ing ci napi-in ah, Jesu i zuih ding, a sep ding pen i leitung ngaihsutna khempeuh suahkhiat kul a, paihkhiat kul a, nusiat a kulna hih lai-ah. Tua manin ah hih lai-ah hong pai tak ciangin Jesu in bang kong hihsak ding deih na hiam? Mittaw gige, thei gegu pi a dong teitei ve. Bang hang? A lungsim, a ngaihsutna, a lunggulhna, amah kam pan a pulaksak ding deih ei ve Topa in maw. Dena Topa i san ding zong, Jesu san ding pen i kam tawh gen kul ahih mah bangin ah, na kisapna pen na kam tawh na pulak kul ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu in dong tektek, dong tektek se in ah, bang kong hihsak ding deih na hiam? What can I do for you? Hi lian ahi ve. Tua ciangin, Sia aw, khua ka mu kik thei nuam hi. I want to see, hi pah lian ahi ve. Ngen in ah, Topa Jesu in ah, nang bangci a hiah en pah ni. Tua ciangin Jesu in, na upna in nang hong damsak khin ta hi. Hih lai-ah upna in ci ngiat ahi ve. Jesu in a upna mu hi. Tu-in ah upna lo tawh Pasian lungkim lo, Hebru a lian 11 sungah a neu 6-na. Jesu in zong tua mah a en lian hi pah lel. Um ing na ci a, den a cih banga i kalsuan kei leh Topa in hong mu thei lo ding. Um ing ci a na kalsuanpih a, den a nusiat ding teng na nusiat ngam a, na kalsuan leh Topa in hong mu ding a, na mit hong honsak ding a, na mit hong kihong ding a, Topa hoihna a mu ding hi bek teh. Hih thu mah, den a bang hong hisak ding ka hiam cih thu pen, hih Marku lian 10 sung mah a masa lamah khat kidong kigen khin ahi ve. Tua pen kua kiang hiam cih leh, Johan le a sanggampa James tungah na kidong ahi ve. Marku a lian 10 maw. Ne. 36-na en leu cin. Johan le James kiangah Topa Jesu in gen ahi ve. Johan le James, a mun dangah zong a ki-at in ah, Johan le James, Jakob in ah a nute hong pai in ah Topa Jesu kiangah, kong a thu khat peuhpeuh hong vaihawmsak lecin hoih ding ve aw ci-in ah thu va sung uh. Tua ciangah Topa Jesu in bang hong hisak ding ka hiam a cih tak ciangah hih lai-ah, hih Marku sungah bel Johan le Jakob in ah a na don, amau nih lian hih lai-ah kihona maw. Jesu in bang kong hisak ding deih na hiam ci-in a dot ciangin, Sia aw, aw, hih pen bel dena pen hi maw. Ok. A kikah, amaute in minthanna, minthangin kumpi tokhom tungah na tut ciangin, na taklamah khat, na veilamah khat hong tusak lecin ka ut uh hi. Tua kua, tua a ngen pen Johan le James i cih pen kua tegel, kua ai ta? Jesu nungzuite hi ve. Jesu in, "Ei, nang zui, nang zui," ci-a a tel ngekngekte hi ve. Hih lai-ah min le za deihna tawh Jesu nung na na zui uh ahih manin tu dong a nget uh ngah nai lo ding uh ahi ve. Bang hang, Jesu hong pai kik nai lo, minthanna tawh hong pai kik ciang ci ciang maw, a nget uh sau i luha lam pen ah zong ngah ngei lo ding cihna hi mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in ah maw, Jesu nung i zuih ciangin i deih masak ding pen, hua pekpek a na khatte hi lo in ah, i kha mit kihon ding a kisam masa hi ve aw, ute naute. Tua lo tawh Bangmah bangmah nawt zo lo ding hi ve aw. Jesu nungzui a, Topa Jesu a kum 3 a kithuah. Tua ciangah Johan-te, James-te cih pen amau nu unau hi lai ve, taktak in ah Topa Jesu tawh maw. A kinai mahmah, sanggam hi mahmah hi napi in ah Jesu lungsim thei zo lo. Ute naute, tuni in ah i ngaihsut mahmah ding. Innkuan sungah khangkhia, tapidaw hi kei. Pu, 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 pu. A sawnsawn a, pawlpi sungah sem kei. A ianga ei deih pen i kha mit hon ding hi lo zaw in ah, pawlpi ah bang hih ding, bang min bang za cih khong, tua deihna khong tawh Jesu nung i zuih leh pen, sorry. Topa in ah, a genna simsuk leu cian maw, a nuai ah, no na nget uh na thei kei uh hi ci zen ahi ve Topa Jesu in. Na deih uh, no na deih pen bang cih zong thei kei uh teh hi mawk ahi ve. Naupang vai ahih lam. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa i mitsuat tak ciangin i kisap pen Topa in ah i kha mit hong honsak ding thupi hi. I kha mit hong honsak ding thupi hi. Bartimaeus a kha mit, leitung mit Topa in a honsak tak ciangin ah Topa hoihna a muh ciangin ah Jesu nungzui paisuak hi ci-in ah a neu 10, hih pen Luka sung maw, Marku sungah a tawpna dong en leng hang tua Jesu a nung a zuihna kiciamteh hi. Ute naute, tuni in ah i gen nop a thubulpi ah bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, Rom sungah Topa in mi deidanna nei lo a, mi kuamah khen lo a, amah kiangah huhna a ngen khempeuh aman a dawng ahi a, a ngen lote bel aman dawn theih nading om tuan lo hi pah lel. A ngen khempeuh Topa in dawng a, a kikim in ah Topa in ah pia hi. Tua manin ah Pasian gam hong, na gam hong piang ta hen, na gam hong tung ta hen i cih tak ciangin ah, a man lampi ahi Jesu lampi zui a, Pasian gam a khangsak dingin tuni in ah i kisap lian penpen Pasian in ah i kha mitte hong honsak a, Jesu teltakin mu-in Jesu upna tawh amah thuman lampi ah a zui dingin ah Topa in hong deih hi. Tua ahih naknak ah leh na lungsim Topa in hong uk ding a, Topa gam hong phut ngiat ding hi. Na innkuan sungah Topa gam hong kiphut ngiat ding hi. I pawlpi sungah Topa gam hong kiphut ding a, Topa minthang semsem ding hi cih pen tuni in ah mimal kim tungah a kihanthawn le a kitha, tha a kipia hi hang hi. Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen la, a gam a kek zo semsem dingin Topa in ah mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khai le, lamakaite makaihna tawh Topa min phatna khat nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ken hun zawh lungdam kohna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ding hi hang. Nakpi takin ka lungdam theihna Topa hang bek hi nuam lua ing. Kipak takin ka lam ka cianna ka Pasian hangin nuam lua ing. A manpha pen patkhiatna puanpi kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang ta. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. hong zem ta. Ka Pasian hoihna lamdang e. A manpha pen tatkhiatna puanpih kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpih tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, dian lo thei lo, hey, Kha Siangtho hong leng. Topa hoihna ken ka muh takteh, kam a gen zo ding zong hi lo. Lai-a a zo ding zong hi lo a, lungsim le kha tawh phat ding hi. A manpha pen tatkhiatna puanpih kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpih tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, dian lo thei lo, hey, Kha Siangtho hong leng. Topa aw, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni biakpiaknate ka kipanna uh laizang tawp dong na ompih a ka nuam uh hi. Tuni biakpiakna ah nangmah minphatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Nangmah tungah lungdam kohna ahi zongin na hoihna pulakna khempeuh na minthanna ding hi ngiat ta hen. Tuni nangmah tungah ka lunggulhnate uh kong pulak theihte ahi zongin, kong pulak theih lohte ahi zongin, Pasian mimal kimin nangmah hoihna mu ngiatin lungdam kohna, biakpiakna a luina a hih ngiat nadingin a thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni Topa nong hopihna kammalte ka zak mah bangin Pasian na hehpihna, nong itnate deidan nei loin Topa nangmah in mikim tungah mikim i sap ding a ngak ahihnate phawkin, aw Topa, na gam a kek zo mimal kim ka hih nadingun, mimal kim lungsim sung mahmah ah na gam hong kiphut henla, aw nangmah hong mitsuan a, leitung ci le sa lunggulhna khempeuh nusia in, Jesu Khazih i hong phutsa, aw na thuman lampi tawn a, kalsuan a, na minthangsak innkuan sung, pawlpi sung, aw kim le pam ah Topa, bangmah in a liah zo lo meivak bangin mual tungah a kivak meivak ka hih kim ciat theih nadingin, mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, eite hong hehpih in, a sisan manpha tawh i mawhna khempeuh hong tanin, hong gumkhia hi Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim Topa minthan nadingin tha hong guanin, lam hong lakin, gualzawhna hong pia, hong makaih tawntung hi Kha Siangtho ompihna in, tuni Topa bia a pai a om note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.